Feliciano kan Morao family nang Rona da Cris Feliciano kan Marlon Morao ti paratong Baknotan La Union. Balange family, especially ni Cesar Balange, iti Baroro Baknotan La Union. Makablaawan pa'y amin a pastors, leaders, workers kan kabataan ti Jesus is Lord Church La Union Chapter. Makablaawan dagiti anak ko ada Rhea Joy Sidney kan EJ Boy Cacho, apok ada Kane, Ayana, Zane, Clinton kan Princess Amira ti Macau from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Takang Valdez kan Passion Family di Taandarayan from Mary Jane Takang. Friends ko ada Elvira Flores, Cristina Del Rosario kan Janilma Cruz ti Team No Skip Ads from Vilma Molina. Rumbawa family, kan belated happy birthday, kan nikasinsin ko ani Mark Bong Rumbawa. Anak ko ada Nazarene Angela kan Armel from Melanie. Happy birthday to my sister Merlin Bensyo, kan ti anak ko ani Mitzi Lorraine Miko from Virgie ti UK. Pilyak Danyo family, ijay Bukakliw, Aguilar, Pangasinan. Especially ti anak ko ani Badet. Kastamat ang makablaawan dagiti friends ko nga Ilocano ditoy Albarari, Dubai. From Gina ti Dubai, UAE. Christine Kilang from JV Bawa iti Tappa, San Mariano, Isabela. Shout out kada Aida Garcia, Barisla Romano, Jasmine Rivera, ken Grace Agtina. Advance happy birthday kan ni Zenny Carag Gabriel dita Hong Kong. Makablaawan ni Lynn Concepcion, Macleo, Marzen kan Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Concepcion. Happy birthday Clyde Batak iti Kakapyan Marcos, Ilocos Norte. Kan belated happy birthday Archel Rose Dolatre from Ruth Lantixe ti UAE. Makablaawan ni nanang ko Jovita Aban from Celia. Shout out kada Grace, Betty, Mang Edna, Cheryl, Mang Romel ken Michelle iti Palas Valley, Ilocos Norte from Gina Changa. Shout out kadagiti agkasanga ita July, Isuda Mirna Estuesta, Rebecca Anquiliano, Pandong Rolyoda, Rambo Rolyoda, Tony Malyari, Carla Jessica Rolyoda, ken Rodora Rolyoda from Roger Rolyoda. Mundo Kobe kan Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out kani Nuvelin Taberna ti Santa Teresita, Cagayan. Bernas family, asawa kan ni Lerma kan Letlet from Marqueden ti Argentina. Jim Lawrence, Remy Lorenzo, Kidlin Banyaga, Kid Milo kan Anmilo ti Australia. Happy birthday kani Ivy Gutierrez from Mariel Gutierrez. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Miko. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Pagaayat ko ngamin adengdenggan dagiti maipatpatangatang apadas, dagiti mang tartarabay kadagiti drama nga ipatpatangatang nyo. Ubingak pa'y mang mangagakon da iti adrama, ta iso ti liwliwada tatang kenanang no kasta nga addada iti balay mi. Kasta unay aragsak ko idinabirukak ti YouTube channel yo. Agsipod ta nabayagan asaan amang mga ganda ito'y adrama iti radyo. Ita, uray sa dino ti ayan ko kan papanak, mabali na kon nga agdengeg iti upload yo. Ilingad naklaangan itinagan ami ko manang, kat sapay lakumata maikanmat iti gundaway ama idrama to'y pakasaritaak. Simple lang ti panagbiag mi. Nasapa ak anang asawa, iso a pamilyado akon kan addaanan iti dua nga anak. Amok matket di akadawyanan tinarigat a panagsapol iti natalged a panggadan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay.
Talaga nagrigat agbero kiti trabaho ita Lisa. Narabyanak pa na nakaawit ka iti panagsapsapol ko iti trabaho. Wan nga rod, ngam di ka maawanan iti namnama. Adan tulat ta masarakam at trabaho. Nag-applyak mo ten online. Ngam awan pa mo ti imawag no naawat ako no saan. Ano sa Miko? Basta ag tinulong ta. Kat di ka agdanag. Tauray kaskasano, adamot trabaho. Iso ang makatulong iti inaldaw o pagkasapulan tayo kadag iti anak ta. Agyaman na Lisa. Ngamjak mo't itulo kasi kalatan tagtrabaho. Oray niya ditan na trabaho. Serke ko, tapno makatulong akin ka. Iso nga rod nga daak nga asawam, tapno da katulungam. Anos laeng. Oray kitaam, di mo mapupuutan at danton trabaho. Sapay la ko Malisa. Talaga ajak sumuko para kada kayo kadagiti anak ta. Di ka agdanag. Italaang daytoy. Makalungaw tayon tumot laeng. Ada kaasi ti Diyos. Ala, maturog taro dun. Dapay sarak ko inton bigat. Sige nga Rod, maturog tan. Masapak mo't nagbirog iti trabaho inton bigat. Lakay, madanagan na kanimi ko nga anak ta. Di ba't lang makasapulon iti panggadan na? Wan nga Rod, bakit? Hanggang sapay la kumaata makaanos. At dantulat ta masarakan na. Makitkitak tilang natunggal sumangpet. Nakalidliday, nang runa no sumabat kan kwa na dagiti aputa. Gagangay na ata kaya't nangarod nga ipaayan itinaranyag amasakbayan dagiti anak daken ni Lisa. Kan saan laang aday talakay. Amok amababainan ti anak ta iti asawa na. Ta isukat nga rod ti mangmanggad para kadakwada. Naimbag laang tanaanos kan nasingpet ti manugang ta. Uwan nga raw. Iso ang nagasat ni Miko takas ka ni Lisa tinaasawa na. Uray nasapa da nagasawa, agpadad amot a responsable naganak. Iso amasapol a suportaran talat ta idalakay. Tulungan ta ida, no adda pagkasapulan da. Ay katuan bakit? Rumbang laan. Ta sino kumangay timang tulong kadakwada no saan adata naganak da? Miko, ada nakita ka bakante iti may sa food delivery app. Amang ano kayat mo dagya trabaho? Agpaiso? Anya nga trabaho ti mabalin niya applyan? Rider, agi-deliver ka iti makan ka dagiti customers. Kayat mo ka di? Apay kit dinasan nga eh. Di matimbagakan ka nga oraan niya dita nakita ti trabaho no kabaalak lakit di. Applya kon, tapno damoten panggadak. Kabailang mga ta. Apay kit dinasaan. Awan ti trabaho asaan anarigat, nang runa nagdadamo ka. Pudnot ako na Miko. Kan apag iso, tadamot motor mo ang mabalin mo nga usaran. O sige, padasag nga applyan day Talisa. Talaga kami nakasapulan tayo ti kanayunan nga income. Amom jay dakkel apasdak, akaabay ti nagtrabahwak idi. Ijay ti mapan mo pag-applyan. Uwan Lisa, amok day jay. O sige, tamasapa ka mapaninton bigat. Kumusta nga imati pa nagbirbirok mo iti trabaho, anak ko?
Ada ka din na sa rakam. Adan nanang, nag-apply ka may sa food delivery app, kas rider. Ay nasaya at ngarud ano kasta anak ko. Kahit kumusta nga iti pa nag-apply mo ijay. Nasayat mo't nanang. Awagan dakto ka no para iti orientation kan training. Ay, sapay la ko maanak ko, tapno at damot ang trabaho. Unyarod nanang, talaga kayat kumutan ti madaan iti trabaho. Tama siya nakunay ni tasawak. Basta agagat ka, kan aganad ka akanayon. Wen nanang, Naimbaglaangan ada motor mo, Miko. Apag iso iti trabaho nga inaplayam, ada mausar mo alugan. iso nga rod ang nag-apply kadagos nanang. Tamok nga dati mausar ko ang motor iti pa nag-deliver ko. Kita man lang agpaiso. Ada pagsaya atan, tinaipundar mo ang motorsiklaw, iti damo ang nagtrabahwam ide. Wen nga rod nanang. Talagang agporsigiyak para iti pamilyak. Ken para kada kayo ko ni tatang. Kaya't ko may panakkaldak tumot ni anak yo. Anya kakade, Miko. Uray pa'y anya ti mapaspasamak. Saan mi nga ibaen, ada kami dagiti dadakkel mo. Ipanpanakkel da ka, Miko. Agyaman na kiti suportayo ko ni tatang kada kami iti pamilyak nanang. Ket ikarik, ipanakkaldak to nga anak yo. Itilaksid ti sasaadak iti biyagma ng Emmy. Ama ko na nga awan maipagpanakkel ko. Diyak pulos na rik na nga imbaindak dagiti dadakkel ko. Nakababain man nga aklunan, ngam talaga nga adagundaway, akayarigan na apadagsenak laangan iti asawak, gapu iti kaawan ti trabaho. Nalaos idin ti bain ko kanilisa, kat dimtang payan iti punto, akas lakayat kun ti sumuko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa, tadimtang kat ngarod ti gundaway, anaawatak iti nagaplayak, kas rider ti maysa a food delivery app. Aging gaadimtang ti aldaw, apanang rugikon iti trabaho. Lisa, kasla madanaga na kita umuna nga aldaw ko iti trabaho. Di ka kadi agdandanag. Amo ka kabaulam dayta. Sapay la ko ma. Diyak ngamin kaya tagkamali iti umuna nga aldaw ko iti trabaho. Normal laang dayta arik na. Nga mapunas tumot laang. Talagang aramidak ti amin nakabailak, Lisa. Para kada kayo kadagiti anak ta. Ken, para kada tatang ken nanang mutan Basta aganad ka akanayon. Sa bagay, amok mutket di anatanang kang agmotor. Di kagdanag. Laglagi pag-akanayon day taabilin mo. Agyamanak, katandaanam, adda aklaang ditoy ang nakasuportakan ka. No adda ka sa pulam, awagan nakadagos, ha? Agyaman na kiti pa nagtalit mo kanya, Lisa. Ipatpatag kayo unay-unay kadagiti anak ta. Ipatpatag da kamat. Amok nga agbalinto ang naanayas ti amin. Good luck iti umuna nga aldaw mo iti trabahom. Lalay ngam ti agi-deliver. Agyaman na, Lisa. O sige, mapanak nga rudan. Lisa, kumusta nga imot ni Miko balasang ka? Medyo ada pa nagdanag na iti damong aldaw nga isisarak na iti trabaho tatang.
Excited mat. Amo kakabaulan na day di at trabaho. Nasaya at mataadan trabaho na. Sapay la kumata, agbalin anayas iti dayjay at trabaho na. Wan tatang, amok nga agbalin anaanayas ti amin para kanimiko. Sa bagay, amok anaanos ken nagagat ni Miko. Iso asigurado nga agbalik eh. Pudno day tatang. Basta da suportayo, kanda kami a pamilyana. Amok nga agbalin anaanayas ti amin. Ay, huwag gayam. Anya kay ti agbalin na trabaho na. Agi-deliver iti makan kadag iti customers da tatang. Rider ti posisyon na. Masapul la ka na yun nga rod nga aganad. Delikado mo't nga minti kasta at trabaho no daduma nang runak at nakamotorsiklaw. Kanayon kumot apalagipan nga aganad tatang. Nasaya at nga rod no kasta. Masapul at talaga ti anos ken panaganad iti kasta at trabaho. Agyaman kami iti suportayo tatang. Awan anyaman na Lisa. Napatag kada kami ni Miko nga anak me. Ken karaman kayo moten a pamilya na. So, akanayon nga ikararag mi ken ni Nanang Yaw, asapay kumata agbaligin ni Mikaw. Napatag kayo mat kanina ng kada kami tatang. Kat aramidan mi ti amin, tapno mapasaya at mi ti biyag tayo. Lisa, bakit? Ada akon. Oh, kumusta ti umunang aldaw mo iti trabaho, Miko? Makabannog mat. Okay lang. Talaga nga adugayam ti customer. Nasaya at mat. Kat ada ka din nagbalin a problema iti deliveries mo. Ada dagiti customer sa kalat nga ag-cancel iti order da. Naimbaglaan nga na, tadyak pa'y naala ti order da, di nag-cancel da. Dahil ti makapasuron. Nasaya at mat nga rod ata di kakit nagabono. Makabannog nga agpaiso day ta trabaho. Ngam masapul ti anay nga anos, Miko. Amok day ta, Lisa. Ngam kasi tinakon-akon. Adalas sumagmamo na a customer ang makapasuron. Makapaupay. Normal day ta pasama kiti trabahom. Adumatan dagiti nadamdamag ko akasta. Ngam talaga masapul nga anusan nyo tatrabaho yukat nga rod day ta. Amok mo't kit di day ta, bakit? Ay, no apay nga min nga dadagiti kakastya customer Maawatam latan. Masapul ti atidog a pasensya no kayat mo ti agbayag iti kasta a trabaho. Basta di kanayon abilin ko ken ka. Aganad ka kanayon. Wen, laglagi pag akanayon day ta, Lisa. Ayan gayam dagiti ubing. Uray dananang kantatang. Diyak mo't idan na danon diti balay. Apaman anak kasang petak, napanda ka dagiti ubing iti balay daan ti kandra. Kasangay ka no di may nga apuna, iso nga inawis na dananang. Kastaya? Wen, iso nga yung kaagpalasan, tamangan tamutan, tapno masapa ka makainan na. Amok anabannog ka, iti nagmalmalam apa nagtrabahom. Tatang, Nanang, sumuroy ka kung iti trabaho. Ay, aganad ka, anak ko. Tarabayin na ka ti Diyos, anak ko. Agyaman nak tatang, Nanang. Mala, mapanak nga roden. Ay, yaman pa'y apo. Tanakabirok matlaangan iti trabaho ni Miko. Kunak tumot nga min nga dantulat ta. Naanos ka nagagat ti anak ta. Iso akakaasyan ti Diyos. Pudnot ako namlakay. Makita tamo ti panagpursigi na piman amadan iti trabaho. Tapno maisakad na ti biyag ti pamilyana.
Mamati asumaya at tibiyag dagiti agasawa. Tagpadadaan na singpat ka na anaws. Iso anagasat ta, takas ka ni Lisa tinagbalin a manugang ta. Amo na atulungan ti asawa na. Kundi na maliwayan ti responsibilidad na iti asawa, kastamatan ka dagiti anak da. Agpaiso day ta nga imbagang bakit. Talaga anagasat ta. Naanayas mo ti amin nang ro na ti kasasaad ko kas delivery rider iti trabaho manang Emmy. Nawadwad mo ti matmat gadak, iso amaragsakan ak unay, ta makatulong akon iti pagkasapulan mi iti pamilya. Pagarupan siguro ti daduma, analaka, wenno papetiks-petiks laang ti agbalin a food delivery rider manang. Ngamsyak ti makapanagnak anarigat mo ti agbalin a rider. Adda ngamin dagiti gundaway, maabutan kami iti napig sa atudo iti kalsada, kabayatan ti panagturong mi iti address a pagdeliveran mi. Kadawyan met, amainaran kami, tasaan met amaliklikan dayta. Ti karigatan manang, kat dagitay gundaway a paglulukwanda kami dagiti kampay idi kat agorder, ngamang lukluko dalagayam. Tainton sa pulon min ti ibagada nga address da, awan mo't makaamam mo kadakwada. Ngam masapul tinaan-anay a panaganos. Kas iti na minsan. Adda akong diti lugar nga imbaga ti customer. Awag akong ginagorder. Hello? Hello? Naimbag nga oras yo. Adda akong diti lugar nga imbagayo. I-deliver kong ti order yo. Ay, sorry. Ngamjakon ka sa pulan dayta. I-cancel ko. Ha? Saan pa nabayadan ti order yo? Siyak ti ma-charge no saan nyo nga alaan ti order yo. Kunakmat nga i-cancel ko. Ada akong dito yung location nyo. Mabalin ka din nga alain yun tapno saan mo't masayang. Di na ka dinawatan. Kunakmat nga i-cancel ko. Siyak nga min ti ma-charge no saan nyo abayadan ti order yo. Pangasi yo ta alain nyo kuman. Pinutod ng ti saritaan. Kasano nga taday ito ko yan? Siyak ti ma-charge ta saan pa nabayadan ti order na. Anyamot din di customer. Oray kumamot na nasapsapa nag-cancel. Tapno dyan nintuloy nga inala ti order na. Ay, nabanugak lang aro doon may diti location na. In-cancel na pailang. Talagang adadag iti tao nga awan asida iti padada at tao. Oh, apay kasta tila nga masimang patmi ko. Nabanog kan samot unay. Kabalak nga andoran di banog Lisa. Ngam tijak maanusan. Kati pa nang loko pa'y laang mo dagiti pada at tao kadagiti kaskada kami amarigrigata na mapanagi-deliver kadakwada. Apay aya, ada ka di sana nasayata na pasamak. At ang amin may sa customer at kalata nag-cancel. Idadda akong ti location na.
Anya? Ay, unay mo't daytan a customer? Oray ko mga rod no saan ko pa naala ti order na. Ngam naalak mo tan. Sa kilata nag-cancel. Iso asyak ti na charge. Iso pa na ikisay ti birok ko itang aldaw. Talaga akastami ko. Adulat ta dagiti tao nga awan asin na itipada na a tao. Gapo siguro takastoy lang ti trabaho mi. Iso ang nagbabamot ti pagkitkitaan da kada kami. Di dalaan mo sobra sakripisyo tar aramidan mi. Tapno at dalaang maiyawid mi para iti pamilya mi. Miko, Kunsan lang alam na minsan na napasamak kanyak ti kastoy saan ka di. Adon adaras. Ngam inan anosak. Tapno at dalaang panggadak. Iso na lang tagasla maupupay akong Lisa. Siyak pa ya mismo. Mas asya na kung kadagiti padak a delivery rider a malukloko mo't lang. Amok no kasano ti rigat da makigubgubal iti kalsada. Iti pudot. Iti tudo. Tapno makay-deliver da lang. Ngam malukod ang tupay lang. sika noon niya ti amom ama kapasayaat kan ka. Uray siyak, mas asya na kun kan ka. Nang runa no agawid ka, akas taunay aliday mo, gapo iti panangloko ti customer kan ka. Mapampanunot ko pa ikidin tag-resign. Agsapolak sa langin iti sa bala trabaho. Pampanunutot nga awan tumanan ti maitulong ko ken ka. Kabayatan ti panagsapsapol ko iti sa bala trabaho. Di mo ka di panunutan day tamiko. Narigat mo't nga anusam day ta trabaho, no talaga asaan kan anaragsak iter aramidam. Umanay pa'y mo't lang ti masapsapulak para kada tayo kadagiti anak ta. Okay lang ken kang oray jak pa'y makatulong iti sumagmamanong aldaw. Wan, apay kit di na saan. Asawa nak, kat adda nagsin na pataan ta, nga agtinulong ta itirigat man wano ginawa. Iso nga aramidam noon niya ti amom anasaya at para ken ka, Miko. Lakay, nagsarita kami itay ken ni Lisa, maipapan iti trabaho ni Miko nga anak ta. Nay, apay. Anya ti may papan iti trabaho na. Maupupay ka nun. Gapo iti sumagmamanon adaras a panangloko ken kwa na ti customer na. Ah, Ken saan laeng nga iso, uray dagiti daduma kakadwana. anya ti napasama kaya. Kasano, adda ka no agorder. Inton mapandan i-deliver, kalaat nga i-cancel ti customer. Wendo saan, di dan sungsung batan ida no addadan iti pag-deliveran da. Na, nagloko mo tan dagiti atattao. Di dala nasyan mo tan kadagiti agi-deliver. Kan saan laang aday ta, isuda ti ma-charge do kasta ti mapasamak. Katanya pa'y lang arutar aramidan ni Miko nga'y. Agikataon ngam iti kasta nga agbambanog lang awan mo't gayam magimulan na. Mabain nga rod ka no ni Lisa, nga awan tumanan ti mayawat na asweldo na, kabayatan nga agbirbirok iti sabali a panggedan. Kahit anyamat ti ko na di manugang ta. Mumata na singput ni Lisa. Iso nga imbaga na kano adi na panunutan day ta. Kabailan pa imot ni Lisa ti manggad para kadakwada. Amot lagayam, di agrisay langan. Kaslapay kidin kakaasig apulang iti ayat na amaadaan iti trabaho. Delikado pa'y kidi ati pa nagmutmotor na. Huwag nga rod. Ang urayan ta ano anya ti desisyon di anak ta. Imbagak mo't ka ni Lisa saan nga agbabain amang ibagano ada kasapulan da. Sa bagay. Ala, orayan tangar no niya ti panggedeng ni Mikaw. Narigat matno datakit din ti agdisdesisyon para ken kuana.
Tatang, nanang, naikad din kong agresign na klangan iti madama trabaho. Naibagang arod kanyak ni Lisa ti may papan iti masansan na panang loko kada kayo dagiti customer yaw. Naibagamot kanyak daytan ni nanang Mao. Isa ang masurunak mat kadagiti taaw nga awan maaramid da no day ti manglokaw. No, anya ti amo mapagsaya atam. Aramidem anak ko, suportaran da ka. Agyaman na kada kayo. No apay mo't namin niya dadagiti na alas ti ugali da at tao. Makapaupay. Ay, masyal launay kan kanya asawam anak ko. Di mo panunutan ti kinaawan manen ti trabaho, Mikaw. At dantulat ta masarakam anasaysayaat. At dakaasi ti Diyos, anak kaw. Wen, Miko, di mo liwayan ti dumawat ti kaasi ti Diyos. Amuna na dalus ti pusom kanasaya at katao. Amo nga ipaitumot la ti Diyos ti parabor aparakan ka. Nanang, jak tumalipatan dagita abilin nyo. Katagyaman ako na iti suportayo. Nang runa iti pamilyak. Asino kumapay nga iti mangtulong kada kayo no saan ada kami kanitatang yaw. Agkibus tumutla ang dagiti apanobok, Mikaw. Saan ang makapasar ti tao iti panobok di nakabailan? Uray kita di mo mapupuutan ngam kaslawan anyaman nanton daytoy amapaspasaram, anak kaw. Sapay la ko matatang. Kat di kagdanag. Jak po kawon ti panagtalag ko iti Diyos. Amo kadumtong tumot lang tinapinta sa gasat para kanyak. Kastamot ten iti pamilyak. Nakababain man nga aklunan man ng Emmy, ngam ti pan nakaupay ko kadagiti nalaing amang loko ti makagapo, no apay ang nagresign na kas food delivery rider. Para kanyak ngamin, okay la kumano na minsan, namidwa wano namitlulaang anapasamak ti kasjay, ngam saan mat. Nang runa kat saan laang asyak ti nakapaspasamakan na, no di kat dandani amin dagiti kaskanyak ti panggadan na. Makunak asimple laang daytoy apadas ko, no maidilig kadagiti na idrama yon. Ngam ti laang kayat ko maidanon kadagiti tao, nga awan maaramid na anasayaat. Saan kayo kumamot amang irurumen kadagiti agsak sakripisyo nga agtrabaho para iti pamilyada. Nang runa taawan mo ti madi nga aramidan da kada kayo. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Miko. Miko, pagayam ko, agyamanak met iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Pudno a simple laang to'y padas mo, ngem pakaadawan met iti adal. Umuna, iso ti kinunam asaan ko maarumbeng a paglulukwan dagiti agtrab-trabaho iti nasayaat para iti pamilyada. Ayunak dayta. Ngem kayat kumat nga ibaga, asaan ko maarumbeng a paupay tayo kadagiti kakasta akita ti tao. Di mo kumatagidaksan daytoy nga imbagak. Gaputa ti tao a pursigido nga agsakripisyo para kadagiti ipatpatag na saan to apulos a sumuko. Kang ronaan na, saan ang maupay iti uray anyapay akita ti ublag. Sa bagay, mamatiak ang makasarak kapay iti sabali a panggadan pagayam ko. Katsapay lakuma, tainton mapasamak dayta, laglagi pam tinakunak, asaan arumbeng nga agpaabak tayo iti anyaman akita ti ublag. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti Tugon.
iti dana tibiyag. Rintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Ayan, from Mary Jane Takang. Shout out iti KBL Cordillera TV, Jaime Rodriguez, ken Gemma Frutas. Kakaanak ka, kakabsat, ken naganak ko ijay New Gumia Dupax del Norte, ken amin aka workmate ko, Tibiraga, dito'y Santa Fe, Nueva Vizcaya, from Arnelson, Agaluos. Kakabagyak di tavigan, ni bayaw ko tasyong tabangin, kan amin akamang ti pamilyana, from Nestor Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Apari West, Apari Cagayan Valley. Taberna Mundo, kan Kobe family, ti Tangadan San Quintin Abra, kan Alejo, kan Rapacon family, ti Ili ti Santa Catalina, Cabitaogan, Ilocos Sur. Shout out iti pamilya isuda Demi Niveras, Debet kan Perlin, kan ti daughter-in-law ani Christine Ellen Pasio Niveras, iti Luna La Union, from Nida Niveras. Shout out kada Virginia Kudamon, Mixed Feelings Vlog, Leonora Bautista, kan Susan Ronquillo. Reynaldo family di Alamino City, Pangasinan, from Renato Reynaldo Jr. Puhimik family iti Alimit, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Julia Puhimik iti Hong Kong. Shout out kada Jasmine Rivera, Corazon Balaan, Vilma Molina, Belinda Ramos, Karag Vlogger, kan Grace Agtina. De Guzman kan Makatsyag family, ti Gasahas, Aritao, Nueva Vizcaya, kan ti kabsat ko ijay Saudi, from Lani, ti Bangged, Abra. Makablaawan ni Jackson Sanchez ti Santiago, from Ronnie Abuli. Tommy kan Teresa, from Mila Corpus. Kastama ta shoutout kada Maribel Bowat kan Nati Agustin. Makablaawan pa'y Dalin Concepcion, Macleo kan Marzen, Nanay Sosima, Asitura kan Concepcion family, ti Dagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Lakay ko ani Jim Lawrence, Mama Remy, Kidlin, Kid, kan Ann, Milo, Obinya. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jessica. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas iti biag, babaan iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jessica, iti agdama kat addaak dito'y Canada. Daytoy adrama ti pagaayat adengdenggan day dinanang idi si bibiyag pay, tamaliwliwa unay kadagiti padas amang mangagan na. Kat uray siyak manang, tunggal mangag ko daytoy adrama, marikriknak akasla addaak laeng iti pagilyan tayo. Naawis akmet amang isalaysay iti padas ko, kat sapay kuma tamapili met ama idrama. Rugyak man ti agsalaysay idi balasang akpay laeng. Si bibiyag pay idi, day dinanang ko. Excuse me? Si kakadidya baro nga empleyado diti kumpanya? Siyak nga, Rod. Siyak ni William. Sika ni... Siyak ni Jessica.
Welcome iti team. Kat, kumusta nga mo ti baro nga environment mo? Okay lang. Ngam ka sa pulak pa iti Orient. Ado pa iti nas ka na maadal ko iti kumpanya. Di kagdanag. Tulungan ka. Anya ti department mo? Marketing. Sika nga eh. Ni, agpada ta. Ha? Agkadwa tagayam kadagiti projects. Uy, mayat nga rad ano kasta? Patsyak nga agbalin na naanayas ti trabaho tayo. Sapay la ko ma. Umay ka. Itur ka iti office. Tapno agbalin ka familiar. Okay, agyaman ak. By the way, ada ka din specific project nga sa asikasum ita? Awan pa'y. Agpa-orientak pa'y laeng. Good. No kayat mo, sumali ka iti team ko. Tapno nabibiit ka ma-immerse. Okay, kaya't ko dito ang idea. Actually, excited ako. Sige. Siya konti makaamukan ka. Anak, nangag ko nga agapapa kayo manan ka ni Jake idirabi eh. Imawag mo't gayam. Nag-video call na nang. Agpaiso nagapa kami manan. Apay aya. Anya launa iti diyo pagkinkin na awatan. Nagadayo kayo lang arudan iti tunggal maisa. Kasi iti sigod na nang. Saan ka naman na makaawid? Ado ka no ti trabaho na iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Mga no agpaiso mo ti bagbagana, anak ko. Kas lang amin awan iiliwan na kanyak nanang. Umawag laang no kay kayak na. Kas lawan plano na para kada kami adwa. Basapol arisutin nyo dayta. Saan anasaya at ti kanayon na panagririyaw. Aging gay ti saan nga agawid. Talaga saan amarisot ti problema mi nanang. Kanayon kadilatang nga agururayak no kaano nga ipaayan nak iti oras na. Nagrigat nanang. Saan akas tating karina kanyak, sakbay anapan iti balasiw tao. Ikampay iti bay sa agundaway, anak ko. Magano talaga mo't ama kumikum laang iti trabaho na. Saan aday tati magpirdi iti aldaw mo? Imbis ko mga inanaka, nang runat at daman sa rek mo ninton bigat. Mailiwak namin una yan kankwana nanang. Day tati di na maawatan. Good morning, Jessica. Uy, agpaiso ka diti damag nga ada ka no baro nga office mate tayo. Wan, ni William, nagsingpat kan madlaw analaing. True? Okay. Anyamot tilanga na iti personal. Ay na Paula, nagtaar kan kasla artista si ka. Wow, interesting. Hay, kasta ka di? Oy, babaita, ang mga nagkursunada kamutan kan kuwan na. Uy, sana? Ngamamom, kasla mayat iti teamwork mi. Agpada kami ngamin nga adda iti marketing. Ay, wow! Adan maka-vibes mo, no kasta? Sapay la ko ma. Nga masapol nga ag-focus iti trabaho. Saan kat nga iti sa bali abanag. Of course, anya. Saan mo tadakas ti makigayam, girl alush? Well, I agree. Isong harod at tultulungak, tapno makapag-adjust adagos. Uy, talaga lang Good luck kada kayo adwa. Thank you. Siyak mismo ti mangisuro kan kuana. Wow! Nagswerte mo tunay ta alalaki. Tilay bagbagam. O sige, dapay aramidak. Agsubli ka mutan iti departamento.
kumusta kayon ka ni Jake, anak ko? Nakapagsarita kayo ka din. Saan pa'y nga rod, nanang? Ngam panagrik nakit. Kaslakim maro ti mi pagkinaawatan. Saan ka sumuko? Masulbar tumatla ang dayta. Sapay la ko mananang. Ngam no daduma? Kasla maumuma pa'y kit din. Maawatan ka, Jessica. Hanggang panunutom ko mahamot tinabayag apa nagkadwayo. Ti kinabayag ti relasyon nyo ti kayat ko asawan. Wan nanang. Diyak amo no aging kat ka ano ama anusak ti kastoy ama paspasamak kada kami. Agkararag ka anak ko. Tapno tarabayan na ka ti Diyos iti rumbang nga aramidam. Bayat ti kaddak amang manggad idi dito'y pagilian, talo atawan matan ni Jake anobyok ijay Dubai manang Emmy. Jack ilibak at talaga analausan ti iliw ko kankwana. Kat napalalo ti pan nakaupay ko, idi inyawag na asaan ang makaawid. Day tamutan ti masansan apakaigapwan ti panagririmi, tunggal umawag. Nang runa kat Jack matan mauray ti agtaod kankwana a plano maipapan kada kami adwa. Uray mat nga ta itibiyang ti asino manang. Narigat ti kasjay a sitwasyon ti agayan ayat. Kadagidi matla kanito anagamamu kami kani William kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Hi, Jessica. Ada ka di oras mo intun madamdama? Kalpasan ti trabaho tayo? Apay, ada ka di masapol mo? Awan matkit di. Kaya't ka kumala nga imbita rin nga dinner. No, okay lang kan ka. Ah? Oh, sure. Day talagayam. Ngam sa dino. Ada nakita ka na pinta sa restaurant iti asidiglang to office tayo. Amang ano kaya't mapadasan ti mga ni Jay? Okay. Awan matket iti papanakinton madamdama. Agyaman akno kasta. Patsya ka mayat ijay. Ken, tapno makarelax ka mat. Madlaw ko kami nakanain na nakafocus kulatan iti trabaho. Palpaliiwan nakgayam ah. Saan matkit di? Ngam kanain lang nga kasta ti madlaw ko. Isa ang masapol nga agrelax ka mat oray sagpaminsan laeng. O sige, inton malam lang arodan. Kalpasan ti trabaho tayo. Okay. See you. Uy, Jessica! Kumusta ti dinner date yung ni William? Enjoy ba? Wen, amom, naimas ti makan iti restaurant na nangawisan na kanyak. Kan, naragsak akasarsarita ni William. O, adi nasaya at? Hanggang agurek ka man, girl? Anya ngay dagiti nagsaritaan niyo? Kinapod no na, Paula. Agparparipirip ni William. What? Ay naku nakon kat girl alush. Talaga nga da pa naggusto na ka. Huy, nabayagan na madmadlaw ko dahi tanya. Uray siyak matket di. Jakikan ka no. Amo mati sitwasyon ko saan ka di. Jessica. Ada nobyok. Iso na laang tada ijibalasiw taaw. Nupay ada di may pagkinkinawatan ka dagito kanito. Napatagpay laang kanyak ni Jake.
Kat kasanungar daytan. Rumbang lang ang maamuan na nga adanobium. Uy girl, di mo pang namnamaan ni William. Nang runak at madlaw anatanang kanasinpet a lalaki. Ay, wan nga rod. Kamagpudno ka man kanyak, friend? Ada ka di marikrik ng for William? Jack ilibak, Paula. Ay! Uray na patagpayla ang kanyak ni Jake. Adamot na isang sangayan amarikriknak para ka ni William. Ay, kaloka! It's complicated, girl. Hoy, masapol at tingitingam anaimbag day tarik nam. No asino kadakwada, ti talaga nga ay ayatem. Jack pala masungbatan day ta sa ludsod mo, friend. Tinapatag ita, maipudnok ka ni William nga adda kaayan ayat ko ija abroad. Tapno saan mo't nga agbalin nga unfair kan kuana. William, adanas kan ang maamuham. Oh, anya day ta Jessica. Kasla seryoso ka matlaw na eh. Jack kaya tagbalin nga unfair kan ka. Nang runakat, mariknak anapudno ka kanyak. Talaga seryoso akit marikriknak para kan ka Jessica. Adda, kaayan ayat ko. Ha? Iso ni Jake, ngam adda iti balasiw taaw. Anya? Apay nga itala nga ibagam kanyak. Nagbuto nga ngamin. Ang mga no kumayakay ka kanyak. Diyak kaya ta mapasamak day ta. No kasta nga rod, masapol na agdesisyon ka Jessica. Ay ayatan ka unay. Ngamjak mo't kaya't asyak ti makaperde iti relasyon nyo iti nobyong. William, Nupod no adi mo kaya't ako mayakayak kang ka. Masapol nga ornusum ti amin. Uwan, aramidak day ta. Ngam madamag ko man lang. No kas pangarigan. Asino ti William kada kami iti nobyong? Jack pa'y masungbatan day ta sa ludsod mo ita. Jessica, Jack pa'y makapagdesisyon. Pakawanan na ko ma. maawatan ka. Ipaay ko kang kati amin nga oras sa kasapulam. Tapno makaikaddan ka. Agyaman na, William. Pasensya kan at talaga. Sapay la kumata maornusan ti amin kada kayo itinobyam. Tapno makapagdesisyon ka matan. Ngamlaglagi pang kumaka na yun. Ay ayatan ka unay-unay, Jessica. Jack ilibak man ang Emmy. Gapo iti mapaspasamak kada kami iti nobyo nga adda iti balasiw taaw. Na ibawing tiriknak ka ni William. Isu nga uray di kami pa'y nagsina ka ni Jake. Impariknak ka ni William nga addamot pa naggustok kan kuana. Ngam amok met amaditi ar-aramidak. Ta unfair ka ni William. Iso ang nagdesisyonak nga ipudnok kan kuana nga adda nobyok iti balasiw taaw. Naklaat ni William iti naamuan na. Impagarup ko idi no adaywan nak, apaman amaamuan na ti kinapudno.
Ngam saan, ta pinagpili nak, no asino kadakwada ka ni Jake ti pilyak no bilang laang. Sa anak ang nagpili idi, tamariknak iti kaunggak, anapatagpay laang tinobyok. Kanayon mo't akasarita nak ti inak, maipanggap iti mapaspasamak kanya. Kumusta nga ay agar-aram kan kaakatrabahwam ako nam, Jessica? Okay mat nanang? Kanayon lata nga iparik na nga ay ayatan nak. Kat, kumusta kayon ka ni Jake? Nakapagsarita kayo ka din? Naurnos yun, tidiyo pagkinkin na awatan. Saan pa nga rod nanang? Kat panagriknak, saanan ang masulbar daytoy? Ay kasano nga rod daytan anak ko? Sapay nakadkadlaw nga damot pa naggusto iti agar-aram kan kakaupisinaam. Nanang, masapul nga agdesisyon kan anak ko. Amok day tananang, ngam nagrigat. Masapol ang makapagsarita kayo kan ni Jake, no kayat mo ti mga barwanan. Mariribo ka nak nanang. Ay tagpailaang ni Jake. Ngam jakon kayat ti kastoy a sitwasyon. Ti kanayon amang namnamakan kwa na. Ti kanayon nga agururay, no kaano nga awagan nak. Maawatan ka, Jessica. Nga masapol ang makapagsarita kayo kan ni Jake. Masapol nga ibagamday ta amarikrik nam kan kwa na. Kan amwam, no anya talaga ti plano na maipapan kada kayo. Sige nanang, kasaritak ni Jake no maikan kami ti gundaway. Kat sapay kumata marisutan ti amin, iti kasapaan agundaway. Oh, anyangay girl. Kumusta kayon ka ni William? Paula, nagpudno akon kan kwa na. Imbagak nga adda kaayan ayat ko. Kat, anyangay ti kunana. Amo ka na sa ertirik nana. Nang runak at namnamaan na nga aklunak ti panagayat na kanyak. Kunana nga ipaay na kanyak ti umna agundaway. Tapno makapagdesisyonak, no asino kadakwadak ka ni Jake ti pilyak. Ay nang, talaga ang nagsayat ni William, friend. No sabali lang nga lalaki day jay, ay, amang ano inadaywan na kan. Wan nga rod, Paula. Kat, anya pa lang rutar aramidem. Rumbang lang kasarita mo ni Jake. Tapno matingiting mo no anya talaga ti marikrik nam. Kano asino at talaga ti ay ayatem kadakwada at duwa. Wan, Paula, awagak ni Jake inton rabi. Masapol ang makapagsarita kami. Diyak kayatan ti kastoy. Awan talgad ti relasyon mi. Diyak amuno itong palnak wano saan. Isungarod nga aramida mong ti rumbang, friend. No agtalinaid ka iti kasta akasasaad, wano put demon ti relasyon nyo ni Jake kat ni William laengan ti Piliyam. Nay, rabiin anak ko. Apay nga itakalaang asumangpat. Nagapuak ija balay da Paula nanang. Ijay ko nga inawagan ni Jake kat nagsarita kami. Anya nga tinapasamak. Naurnos yo kaditi amin, may papan iti relasyon nyo. Saan nanang? Isa pinutad kon ti relasyon mi. Anya? Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Jessica? Wan nanang. Kaya't kunti mga barwanan. Narigat,
Ngam iso ti rumbang a mapasamak. Ay, sa bagay, adakan ka amin a desisyon anak ko. Suportaran ka iti amin a kayat mo a mapasamak. Agyaman ak nanang. Kayat ko ti ag-focus iti trabaho, kastamutan ka ni William. Aklo na kon ti panagayat na nanang. Jakon kayat apaluspusan pa iti maysa a tao, anang iparik na kanyak iti pudno a panagayat. Sapay ko mga rod, tamaurnusan ti amin anak ko. Jakmat kayat nga agnanayon a makitkita ka analiday. Saan ita nanang? Mamati ak adimtengen ti lalaki a makatakunaynay ko iti tungpalbiag ko. Naimbag tayo manugot ka arumwarta ita, Jessica. Apay ket dinasaan ngay. Kumusta kayon ka ni Jake? Adda ka din desisyon mo? Juan, nakapagsarita kamin. Kat nawaswasan ti relasyon mi. Anya? Agpaiso ka di day ngayon bagham? Juan, kayat kumutan ti mga barwanan. Diyak kayat yagnanayon latan amang namnamakan kwa na. Makariknak itiliday, tanabayag mo ti kaadda ti relasyon mi. Ngam, mariknak anabang aranak. No, kastang awanan na relasyon nyo ka ni Jake. Aklonam ka din, ti idat-daton ko ken ka nga ayat. Saan ka di pa'y analawag? Asika ti pinilik iti panakiwin naswaskon ka ni Jake? No kasta, agyaman nak Jessica. Pakaragsakak unay ti desisyon mo. Ngam, sapay ko ma, ta sigurado ka iti marikrik ng para kanyak. Sigurado akon. Kayat ko ti mga barwanan, asika ti kaduak. Oh, ay ayatan ka unay Jessica. Kat adtuyak akanayon a nakasuportaken ka. Aramidag ti amin tapno naragsak ka iti danak. Ikarik asan mo ta pagbabawyan ti panangaklon mo kanyak Jessica. Ikarik dayta. Nanang, ada akon. Nay, kasla naragsak ka anak ko. Jack ilibak nanang. Inaklon kon ti panagayat ni William. Kasta ka di. Ay, nasaya at na nakapagdesisyon kan. Kat amok asaan ka nagkamali iti panangpilim ka ni William. Mariknak nga iayatan nak unay ni William nanang. Kat amok anaragsakak to iti dan nana. Daita ti kanayon ko nga ikararag iti Diyos, Jessica. Ti masarakam kumantipod no amang paragsakken ka tungpalbiag mo. Dayto yan ti sungbat dagiti kararag ko nanang. Amok at tinarabay nak ti Diyos iti amin a nagbalin a desisyon ko iti biag. Pudno tako nam anak ko. Amok nga agnanayon ng ti kinaragsak amariknam iti den na ni William maakayan ayat mo. Dayta ti kanayon akid dawak ita iti namarso nanang. Diyak liwayan nga idarirag dayta iti Diyos. Iti kasta, kanayon at arabayan na kami. Tamamati ak nanang. Ti relasyon, numataginayon nga iraman ti panarabay ti namarswa. Agbalin anatibkar, ken sigurado nga agpaot aginggat inggana.
Apan nakiwin naswas ko ka ni Jake. Jack ilibak ang nakariknaak itiliday man ng Emmy. Pudno at tinagisayang ko ti sumagmamano atawan a kaadda ti relasyon mi. Ngam na palalo abang armet tinariknak, kan awan apulos ti pan nakakonsensyak, tanakiwin naswasak nga imo na itinobyok, sakon to inaklon ti panagayat ni William. Nagbalin kami anaragsak ni William, kalpasan ti panagkalay sami. Kat apaman apimusay day dinanang, na ikagumaan mi ti imay dito'y Canada, nga ison ti ayan mi ita. At dandwa nga anak mi ka ni William. Kat tunggal mapagsaritaan mi ti napalabas, Jack maliwayan ti agkid daw iti pamakawan kankwana, gapo ta inlimod ko ti kaadda ti nobyok, ididamo ang nagbalin kami anasingad. Awan mo ti sabali nga isungbat na kanyak, no di nasamit nga isem, ken nairot nga arakop. Nagasatakmanang ta sa anak ang nagbidot iti nagbalin a desisyon ko idi. Apaman ang nagpili no asino ti rumbeng a pagtungpalak. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Jessica. Jessica, pagayam ko, maragsakan iti nagtungpalan ti biyag mo. Kalpasan tinapasaram a sakit iti kalabas, naragsak kanarang ay apanagbiagmet ti sukat na. Kat makunak aday tatigunggo na anaawat mo, tadi mo pinaggidan ti dua a relasyon asimang baykan ka. Basta di tay liwayan ti dumawat iti kaasi ti Diyos, at daman pagdaldalanan a parikot, wanno awan. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak, ti binukalyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Nintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Ken Margie Alonso. Makablaawan da Sonia Balmeo, Richel Lulu, Ana Balmeo ken Willie Agbunag iti Kasyaman Baknotan La Union. Bugtong family ti Kabayan Benguet. Kakuyong family di Tamakanyaw ang adanan from Sherilyn Kakuyong ti Hong Kong. Makablaawan da Jonathan, Karin ken Minggit nagtrabaho di ta Castro Fried Chicken. Kastamutan da Helen, Aping, Melay, Leti, ti Caba District Hospital. Shout out kada Bernardino Aaron Jaya ken Maricel Medina. Amin at taga Corva, Pamplona, Cagayan from Aldrich Jose. Kastamat ni Diane K. Rolyoda iti San Juan, La Union. Shout out pa ay kada Virginia Cudamon, Jasmine Rivera, Joylyn Pitlongan ken Jermilyn Gayon. Nazarene Angela ken Armel, kastamutan ti Rombawa family from Melanie Rombawa. Saliganan ken Ringgor family ti Cura Public Market ken amin at taga Curva, Pamplona. Dagiti Barbero di Tabawang La Union iso da Peter Jan Andrada alias Negro, Chad Riliera ken Hermin Dulce from Rastaman. Shout out kada Leniki Alejo, Kang 4138, Angelo Asitura Concepcion ken Sherry Ann Ringo. Pamilyak di Taplanas Ramon Isabela from Lotlot, Santiago.
Happy birthday kini Celine Joy Ofilas, dita Medina Dingras, Ilocos Norte, from Juvelin Ofilas. Alamo Maliaga Bueno kan Banyel family, from Nestor Cuse Maliaga. Makablaawan pa ni Mama Remy, Helen Baksa, Kidlin, Kid, Ann, kan Ason Balinan iti Conner Apayao. Shout out pa kani Aquarius Garnet. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Ilingad naklaangan itinagan Alena Manang taga Nueva Ecija. Kanayon may adanggan dagiti padas a maidrama iti YouTube channel yo. Adu ngamin ti adal a maagsaw kadagiti nagduduma a padas dagiti padak adumdumngeg. Naawisakmat amang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti liwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Simple laang ti padas ko manang, ngem makunak adyak tupulos malipatan daytoy apagteng iti biyag ko. Sapay la ko mamanang, tamapilimet a maidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, nalpasa ko na kay ayam. Ala, may katasukatan tata t-shirt mo. Ay na, nakalingling at kaanak ko. Nakikinamat kami ngamin, nanang. Ala, aguyag ako. Nagsakit ti karabukob ko. Ay, dahil tanjay bagbagak anak ko. Napalalwa man ang tinagbanog anak kay ayam. Aguyak ka mo itong agpaiso. Ay na, namagaan tiling at day tabukot mo. Tinasayaat, uminom ka iti danom anak ko. Barong sumaya at tariknam. Awan, nanang. Sige nga ron tayo uminom iti danom iti kusina. Kalpasan na, aginan ka na. Ibagam kanyak, no, damarikrik nam anasakit, anak ko. Awan, nanang. Sige, mapan ka pala iti silid. Kabayatan nga ilutlutok kitang rabyan tayo kada apong mo alakay. Kumusta nga iti trabaho, anak ko? Madlawan na bamban nung kaunay. Ay, wan nga tatang. Ado nga minti inrush may adaitan. Ado nga minti awat may taadaitan iti shop. Tay apawk, sa dino ti ayan na. Aday ti silid tatang. Napalalwan nan sa manon tinagayayam. Na magaan itiling at tibukot na itay. Anya? Ay, sos. Ang mga nagsakit man din dya anak mo, Lena. Sapay pag-aayat na ti makayayam kadag iti karubang nga ubeng iti kinamat. Ugali ti ubing at tatang. Aguyak nga rod itayon. Iso a pinaginanak iti silid. Pinainom mo ko may ti ado-adanom atap no makaginawa. Kasta nga rod tinaramid ko tatang. Sapay nagrigat ita ti agsakit. Nang rona dagiti ubing. Saan mo tamabalin adi mo ipanidya ospital? Talaga, Alena. Sana kas kada tayo anatanganan nga mo tayo taramidin tayo no adamarik na tayo asakay. Sapay nagrigat tagbiro kiti kwarta ita tatang. Apag husto lang para gastos tayo ti matmat gadak. Hindi ka agdanag. Basta mataripato ana imbag di anak mo. Siguradaw asa anak kumaro ti sakit na. No kasta nga damadlaw mo sa gubanit na painom mo adagos iti agas tapno saan ka ta kumaraw. Dayta talaga ti aramidak tatang. Tadyak kayat ama ospital ni Kiko. Kaasi laeng. Kan maysa. Awan paggastos tayo iti ospital tatang.
Nanang, adakon. Ang mga no nabasbasa manan itiling at tabadom anak ko. Saan nanang? Tadyak mat nag-ayam iti pagadalan. Kat kumusta ti Riknam? Kung naktumot asaan ka pa'y mapan ag-eskwela, ngam impapilit mo mat ngamin. Sayang ngamin ti masursurok na agabsentak, nanang. Kat anyarod ti nasursurom ita? Inadal mi ti may papan kadag iti mula, iti science subject mi. Kasta ka di. Anya pa iti dadumaan na adal mo. Iti mathematics, inadal mi ti fractions. Medyo makatikaw, nanang. Naawatak mat lang idin surot ti teacher mi. Nasaya ata na awatam anak ko. Napatag ti adal. Iso nga agadal ka na imbagwan. Nanang, tapno proud kayo kan ni Apong lakay kanyak. Kahit ko ti madan iti honor. Saan nga adayo ang mapasamak dahi ta anak ko? Basta agadal ka na imbag. Amok ana saririt ka. Ngam, di mo baybay ang tabagi ma? Di ka una agbambanog iti pagadalan. Maiparit kan ka dahi ta. Nanang, laglagi pag amin nabilin niyo. Naimbag nga aldaw mo, Lena. Ay, da kayo matgaya madam. Ada ka di padait yo? Adda nga rod. Daiti man nagatang ko abado kay Mall. Medyo nalawa, iso kayat ko ama-repair ko ma. Sige ma'am, awan problema. Sukatan kayo nga rod. Tapno masigurado tayo ahusto ti aramidak nga adjustment. Agyaman na, Lena. Sa dino ti pang sukatam kanyak. Ijay latan fitting room ma'am. Isuot yo, kalpasan na, ibagayo kanyak ti adjustment nga aramidak. Ay na, agyaman na aktadaka kanayon ang madadaan ang mga ramid iti kayat ko, Lena. Kanamom, kayat ko unay ti trabahom. Agyaman nak ma'am. Sige, talapasok day taging gainton malam. Talaga mapangnamnamaan ka, Lena. Iso adito'y akanayon ti umayak. Agyaman na kiti panagtalagyo kanyak, ma'am. Daytoy talaga ti arapaap ko. Ti agbalin nalaing amodista. Nalaing ka, Lena. Mayat ti trabahom, balasang ko. Agyaman nakmanan, ma'am. May saak amodista man ng Emmy. Daytoy ngaminan ti indak kalak a negosyo ti pamilyami, manipod ubingak. Ngam makunak asaan adakkel ti matmat gadak, nang runa tabasit laeng ti shop mi. Nakadepende laeng iti umay agpadait, wenno agpa-repair. Adu ngaminan ti kakompetensya mi ita, nga aglaklako iti ready-made a pagan-anay. Makunak met nga adu ti sukik manang. Ngam talaga asaan nga umdas ti mabirbirukan ti shop mi. Mariknak unay ti rigat, no kasta nga agsakit ti kakaisuna nga anak ko. Saan nga min analaka para kada kami ti mapan agpa-check up iti doktor, wenno iti ospital, gapo iti kinarigat ti biag mi. Agmay may saak nga min amang isaksakad kani Kiko, sipod pinanawan na kami ti amana. Apay akasta tila nga maasimangpot anak ko. Nagsakit namin ti baraw kung kuga po iti kauyat ko di pagadalan, nanang. Anya?
O sige, agtugaw ka di tata ginanaka pa ya. Ada ka di pa sa bali ang marikrik nam, anak ko. Agkakapsutak, nanang. O sige, tamapantan to iti doktor intong bigat. Ang mga noon nyamot daytan. Kaya't ko ti maturog, nanang. Ay, mangan ka pa anak ko. Tapno ada karga dayta tiyan mo. Awan ganas ko ang mga nanang. Saan amabalin adi ka mangan, Kiko? O sige, mapan kan iti silid. Taawit at tulaangan ijay ti kanam. Sige, nanang. Da kayo ti makaamo. Kumusta ngay mo't di shop, anak? Nasaya at matatang. Uray kaskasano, adala tamot umay agpadait kan agpa-repair. Sana bali, anak. Tao maduntumot lang ti customer mo. Sapay la ko mga road, tatang. Kahit ni Kiko ngay nga apo ka. Kasla nang nagkuakalkalan man itayan. Wen nga road, tatang. Nasakit ka nun ti barukong na tunggal aguyak. Kan sabali ti lang nga na itay sumangpot manipod pagadalan. Anya? Agkakapsot kan awan ka no ti ganas na amangan. Delikado daytan, anak ka. Masapol ang maipakitan iti doktor ni Kiko. Tama nga noan niya mo't ti sakit nan. Wen tatang, talagang ipa-check up kunton inton bigat. Diyak kayat ako maro ti rikrik naan na. Kasarumot nga min aya. Oray no adan marikrik na ti anak mo, di na mo't ikan kanaw. Di na pa'y ibagakan ka aging kaadinan kabaulan. Wen nga rod tatang. Mamin ano adamagak no anya ti marikrik nana. Ngem okay laeng ko na naman. Nagsamakadak ngamin iti ipapainom ko para uyak tatang. Ngem kaslaawan mo't epekto na. Iso nga rod apa-check up mo anak ka. Taamangan no kasapulan na ma-x-ray. Tapno maamuan ti sakit na. Wen tatang. Madanaganak nga rodon. Mamati akle na. Noan niya man tirikrik naan ni Kiko, kabailan na. Kan may sa, at dati Diyos akanay namang tarabay kan kuana. Kada tayaw, iso adi ka madanagan unay. Mala, inkamot maturugan, tama sa papay nga ipacheck up mo ni Kiko, inton bigat. Good morning, Mrs. Sino ti pasyente? To'y anak ko, doktor. Apa, Mrs. Anya ti marikrik nana? Medyo nabayag ngamin ti uyak na, dok. Ngam adamat impainom ko para uyak. Ngam saan mo tasim maya ti kondisyon na. Nasakit ka no ti barukong na tunggal kalkalan iti uyak na. Kasta ka di? Sige balong, humay ka dito, Iwan. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Mrs., panag ko na kasayatan na ma-x-ray ta anak yo. Tapno makasigurado tayo. Kat maamuan tayo na niya talaga ti kondisyon na. Kasta ka di, dok? Anya ka di ti posible aga po ti panaguy-uyak na. Ado ti posible aga po na, Mrs. Ngayon masapol pa makita tayo ti resulta ti x-ray. Tapno maamuan tayo na niya talaga ti kondisyon na. Nanang, mabuti nga. Di ka agdanag, anak ko. Adak ditoy. Aramidan ni doktor ti amin tapno umimbag ka. Husto timbaga ni nanang mo balong. Di ka agbutbutang, Wen? Masapol ang maamuan tayo na niya talaga ti kasasad ti salunat mo. Doc, ita ka din ang ma-x-ray? Wen, Mrs. Asap, mabit lang tamang tada kiti x-ray request.
Tapno ma-x-ray adagos sa anak yo. Iti kasta, amo tayo no kasanong agasan ti sa gubanit na. Naimbag nga oras yo, Dok. Mrs. Apag iso. Ato yung ti resulta ti x-ray ti anak yo. Anya ti resulta na, Dok? Kumusta ti kasasaad ti anak ko? Mrs. Adan nyo muna ti anak yo. Ha? Masapo lang mapagtumarta iti agas ken kasapulan na tinananay nga ina na. Doktor? Adadag iti reseta nga agas na. Dok? Masapo lang mabantayan mata na imbag ti temperatura na. Ken siguraduan nyo asaan na ma-dehydrate. Kasapulan na ti umda sa dano, Mrs. Anya pa'y ti masapol ang mabantayan, Dok? No bilang kumaro ti kondisyon na wano ti sasaadan na. Wano kas pangarigan kumakit marigatan niya aganges. Wano mumato ti gurigor na. Masapol ang may panadagos ti ospital. Anya ay ti mabalin a komplikasyon ti sakit na, Dok? No sana maagasan na dagos ti sakit na, posible kumaro ti problema iti lungs na. Isa ang masapol na masurot ti umno nga oras ti panagtumar na iti agas. Siguraduan niyo ang nadalos ti aglawlaw na. Kan may pari ti panagtalinag na iti nalami sa lugar. Kan di ko maitulok agbannog iti husto. Uwan, Dok. Aramidan mi amin abilin nyo. Nasayat no kasta, Mrs. At dagiti inireseta nga agas na. Masapol lang masurot ti oras ti panagtumar na iti agas, ha? Ngam bantayan nyo. No bilang maadan iti allergic reaction wano side effects kabayatan ti panagtumar na, isubliyo adagos kanya, kwen? Uwan, Dok. Matungpal. Kasapulan na tinananay nga ina na, Mrs. Kabayatan ti panang taming tayo kankwana. No mabalin, diyo pa'y parparwaran, aging kay ti saan nga agimbag. Agyaman kami ititulong nyo, Dok. Awan na nyaman na, Mrs. Di kagdanag ta pagimbagan tayo tanak yo. Basta matong palaki ti ta amin nga imbilin ko kada kayo. Nalaos ti panagdanag ko, iti daydi anaduktalan a sakit ti kakaiso na nga anak ko manang Emmy. Amok ngamin ang napaggaday di a sakit, nang runa kadagiti ubing. Naimbaglaangan, tadyak inyaleng-aleng idi ti kasasaad na, kat impakitak adagos iti doktor, iso asaan anak confine ti anak ko. Isu na laeng ta medyo nangina dagiti na ireseta nga agas na. Gaputa saan mo't adakkel ti matmat gadan ti tailoring shop mi, jak ilibak amarigata nak idi, tanangina dagiti agas ti anak ko. Ngamjak kayat ti sumuko manang, nang runakat amok, adi na kami baybayan ti apo anamarswa. Kumusta nga iti apo ko, Klena? Anya ti ko na ti doktor anang ipacheck upam kankwana. Tatang, adan nyo mo niya ni Kiko. Diyos ko,
Anya nga iti aramidan ta, anak. Ado tinaireseta nga agas na tatang. Ken masapol ang mabantayan kanoan na imbag. Dayta-itan, pangalaan ta nga iti igatang ta kadag iti agas na, anak. Dayta nga ron ti problemak tatang. Diyak amo do pangalaak. Masapol siguro nga agutang tayo, tatang. Kat no isulaang dayta ti pamuspusan, aramidan ta ti amin. Tapno umimbag ni Kikaw nga apukaw. Bay am tagdamag akmot kadag iti kaaruba, no asino ti mabalin nga agpautang. Tatang, kasano no kumarot isakit ti anak ko? Ay saan ta nga ipalubos ang mapasamak dayta, Lena? Aramidan ta ti amin, tapno agimbag ni Kiko. Ag tinulong ta, anak ka. Masapol ang mapanak pagayam ijay siyap tatang. Adang amin dagiti umay daalaan adait ko. Isupay ang mainayon ang paggatang iti agas ni Kiko. Sige, agtignay ka nga rudan. Siya, mangkita akmot iti mabalinta nga umutangaan. Tapno da maigatang iti agas ti apukaw. Anak, anya ti marikriknam. Nakapsutak, nanang. Sana bali, taapaman ang magatang ko dagiti in reseta ti doktor nga agas mo. Makaginawa kanton anak ko. Pangalaam nga iti gatang mo, nanang. Amangan no nangina dagiti agas ko. Di kaagdanag anak ko. Agaramid kami kani apong mo alakay iti pamuspusan. Sigurado ang magatang mi dagiti kasapulam. Nanang, pasensya kayon. Nagsakitak matan. Saan mo abasol ti panagsakit mo anak ko? Talaga adumtang dagiti kakasta apasamak, adi tay mapupuutan. Masapol at tulungam ti bagim, tapno daras ka nga umimbag. Nangagmumot dagiti bilin ti doktor, saan aya? Wala, nanang. Tungpalak timbilin ti doktor. Sige, mabati ka pa nga ron dito'y tada papanak. Saan abali tada ni apong mo alakay? Masapul ngamin ang makatumarkan iti agas mo, anak ko. Diyos ko, tulungan nak. Diyak amuno niya ti aramidag. Diyak mabalin abaybayan ti anak ko. Isulaangan tinabati agamang ko ito'y abiyag. Diyak itulok ako maro ti sakit na. Masapol ang makaramid akiti pamuspusan. Amok adinak baybayan Diyos ko. Isurum ka di ano niya ti rumbang nga aramidag. Diyak mo ito napupuutan. Adanda ni nakapatang nga akon iti kalsada, kabayatan di pampanagnak. Businaandak pa yan nagitilugan. Agpaigidak, amangan kit din mapadala pusanak. Naimbag ta ng lukat kan, Lena. Maya kita'y bigat nito, ngam nakasara to'y shop mo. Pasensya kayon, ma'am.
Ingka gumaak namin tinagsapol iti paggatang iti agas ti anak ko. Apay, masakit di anak mo? Uwan nga rod, ma'am. Iso ang mariribukan nak ita. Anyo ti sakit na? Ada pneumonia na, ma'am. Kat madanaga naklaunay. Delikado day tano mabaybayan, Lena. Na-confine ka di? Saan, ma'am? Ngam ado ti reseta ti doktor nga agas na. Iso naladawak anang lukat. Tanagsapulak iti paggatang ko iti agas. No awan la dagiti awat ko adadaitan nga alaan ita dagiti agtagi ko Amang ano jak ko man ng lukat. Imot mo ka di dagiti reseta? Uwan, ma'am. Jak pa'y nakagatang. Ta sigurado akurang ti paggatang ko iti kinaado ti agas a masapul agatangan. Ala, di kagdanag. Tulungan ka, Lena. Tapno magatang mong dagiti agas. Kaasimot ti anak mo. Ha? Nakababain mo't, ma'am. Awan ti rumbang a pagbainam, Lena. Nasaya at katao. Kat nagitikas ka ti rumbang a matulungan. Diyos ko. Agyaman ak, ma'am. Hindi ka agdanag. Bayadak tumatla amin ang magastusyo. Jakmat imbaga abayadam saan ka di? Tulong kunday taken ka, Lena. Kaya't ko nga umimbag adagos ti anak mo. Agyaman ak kada kayo, ma'am. Parabor kayo ti Diyos kada kami. Ni Apo Diyos ti mang supapak iti kinaimbagyo kada kami, ma'am. Tatang, nagatang ko aminan nga agas ni Kiko. Nahisa din nung ay tinangalaam iti ingkatang mo, Lena. Diyak pa'y mo't nakautang ka dagiti ka aroba. Ada na saya at ti panagpuspuso na anang tulong kanyak, tatang. Anya? Asino nga anak? Diyan may sa customer ko abak ng ijay shop, tatang. Imay na inala ta impa-repair na abado na itay. Kat naamuan na masakit ni Kiko. Iso tinanggatang kadagiti na iriseta nga agas ti anak ko. Ay yaman pa apo. Tadulat ta dagiti na asi at tao. Ay nasayat mo't nukasta. Tapno marugyanan ni Kiko tagtumar iti agas. Uwan nga rod, tatang. Kat kuna ni Ma'am Mirna, ano adapay kano kasapulan agatangan, ibagak kano kankwana. Nagsaya at mo tanlay ta, Ama Mirna. Uwan nga rod, tatang. Hindi nang nagtijos dagiti kararag ko. Aday naramot na at tao anang tulong kanyak. Kumusta, anak ko? Mayat ka din tiriknam? Mayatan, nanang. Agyaman na kiti pa ng taripato yu kanyak. Ay, agyaman na kiti Diyos. Basta tong palan ta ti amin nga imbaga ti doktor. Kan tumaram ti amin nga agas mo. Tapno na anayon ti panagimbag mo, ha? Wan, nanang. Tulungak ti bagik tap nagimbaga kon. Wan, anak. Tapno makasarakan iti pagadalan. Amom, damdamagan da kan dagiti kaadalam. Ha? Agpaimbag ka kano kunada. Kailiw ko mutan ida, nanang. Kastamot tan ti mapaniti pagadalan. Mailiwa ka talagang kadagiti kagayem ko. Saan abali, anak? Makapan kanton iti pagadalan. Naimbag kanton. Nanang, niapong lakay. Aday di kusina. Aglutluto iti arroz kaldo. Mangan kanto iti adowan. Nanang, paborito ko tayo jay. Isa ang mga anak iti ado tapno pumiksa akon. Rumbang laang anak ko. Diyak kayatan ngagsakit ka pa'y. Saanon, nanang? Diyak to nagsakit apolos. Ingkararag kung naitakan ni Jesus.
Kasta tinasayaat nga ubing. Di mo liwayan ti agkararag a kanayon, anak ko. Tapno saan kanton nga agsaksakit. Apaman ang nairingpas ti anak ko at tinumar dagiti nagata nga agas na, naan-anayan ang nagimbag ni Kiko, manang Emmy. Saan ang mabubus ti panagyaman ko iti namarswa? Ta iti panawan nga agkasapulan nak unay, di nak binaybayan. Nangaramat iti sabali at tao kas instrumento, tapno masungbatan ti araraw ko, kat agimbag ti anak ko. Nagpaay nga adal kanyak day di apagteng manang. Talaga narigat ti agkasapulan, nang runa no awan apulos ti maaramat, iti anyaman apaggastusan. Iso nga apaman ang nagimbag ti anak ko, nagdoble kayo dakpay, kat ingka gumaak ti nagilaslasin iti saggabasit, tapno makaurnungag. Diyak nga minan kayat ang maulit ti napasamak, nga apaman ang nagkasapulanak, kat awan apulos ti maasot ko. Nalabit apara kadagiti daduma, nang runa kadagiti addaan, simple laeng kan awan kwenta ti insalaysay ko. Ngam kadagiti padak at talaga nga awanan, mamati ak anapatag nga adal ti ramen ti pakasaritaak, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Agyamanak manang Emmy, tuy pagayam mo, Lena. Lena, pagayam ko, husto tinakonam. Pudno a simple laeng para kadagiti addaan ti insalaysay mo. Ngam napatag nga adal ti naibatim para kadagiti awanan apulos. Ayunak matlaeng ti inaramid mo kalpasan ang nagimbag ti anak mo. Kasanuman kabasit ti matmat gadan tayo, ikagumaan tayo latta ti agilasin, tapno adda madadaan nga asuten tayo, no dumteng ti kanito asaan tayo anamnamaen nga agkasapulan tayo unay. Saan laday tapagayam ko? Impakitampay ti kinatibker kan panagtalek mo iti Diyos, nga isu kumati kang runaan nga agbalin nga inspirasyon dagiti nakangeg iti pakasaritaam, tapno di dantuket nakarkaro a maupay, no bilang mapasaranda ti napasaram. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Nyo
Union, kan Cesar Balange ti Baroro, Baknotan, La Union. Makablaawan Dadolpo kan Marites Morales ti Kakulangan, San Juan, La Union. Shout out pa'y kada Raiza Kapitli, Karag Vlogger, Renato Reynaldo Jr., Jasmine Rivera, kan Annalyn Ngalam. Lakay ko ani Joel Ofilas, kan da Joeline, Carl, Justin, Celine, kan Joy Ofilas from Juvelin Ofilas ti Lebanon. Alejo family ti Santa Catalina, Ilocos Sur. Taberna Kobe kan Mundo family. Kastamotan ti Alejo family ti Tangadan, San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Amin di Tasak Deco Baguio from Michael John Aguilan. Happy birthday Juvelin Ofilas ti Lebanon. Jolens kan Dodong Alba iti Kabala Union. Kidlin Milo Banyaga, Kid Ballesteros Milo, An Milo Obinya ti Australia, kan Anti Ason Balinan ti Kauner Apayao. Makablaawan dagiti naalibtak agard kan drivers ti Kaba District Hospital, Isodarandi, Joseph, Dom, Ponso, Ryan, Pangyao, kan Jovit Batas from Roger Rolyoda. Belated happy birthday Sheila May, kan advance happy birthday Leslie. Kablaaw pa'y para kanilakay ko ani Hildo Sugitan, Princess May, Gwyneth kan Aaron, Janessa Faith kan Audrey from Juliet Sugitan ti Kuwait. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith kan Noli Andres ti Ramon Isabella from Linda Pasion ti Kuwait. Lakay ko ani Reynaldo Jose, JC Ayan Lester, Daisy Jen kan Josephine Jose. Kastamot ang makablaawan Danora Belaño, Ryan Belaño kan Romy Ann Belaño ti Bagabag, Nueva Vizcaya, Danilo Gonzales kan Dennis Gonzales ti Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya, kan nila Lane Herbacio Gonzales Prado kan JR Prado ti Saudi Arabia. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Richard. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yung amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Manipod na sarakak to YouTube channel yo, karamanan ti dadumapay akakadwayo nga agipat patangatang kadagiti Iloco a drama, nagsubli ti bisyok nga agdengeg iti drama. Indak kalak ngamin dagitoy di probinsya, idi Kabambanwagak. Mamati kayo man weno saan, ngam para kanyak, kaimnasan data ti panagdengeg kadagitoy, amang punas iti homesickness, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Ada asawa kan may isang anak ko manang, kat isuda ti inspirasyon ko, kabayatan ti panangged ko dito'y balasiw taaw. Adamat padas ko idi addaak paylaang di tapagilyan, akayat ko apa idrama. Tama siguradok ang makaipaay dayto iti adal, nang runa kadagiti padak idi ang nagarapaap iti dakkel agatad, katukad ti saan ang makabannog at trabaho. Kumusta nga di second hand a jeep may paspasadam, Richard? Mayat matolga. Napyala pa galaan iti igatang kadagiti pagkasapulan tayo, ti mapaspasada iti ginatang ta jeep. Nasayaat nga rod no kasta. Ay, un gayam. Adda na pintas nga ipadamag ko kan kalakay. Anya day ta? Adda na strakak at trabaho. Agpaiso? Di kad nasayaat. Tapno di kan maburbur yung ako na mga dalatan dito nagtibalay. Saan la aday taa? Makatulong akmatan nga uray kaskasano kan kalakay. Olga, amom asaan nga issue kanyak no makatulong ka man no saan. Siyak ta di giti pamilya tayo. Pagrebengan kayo abyagan itanak ta. Aday ta ka manan, Richard. Agasawa ta. Rumbang lang agtinulong ta amang pasaya at iti pamilya ta. Hanggang mga numabaybayam tunti pa ng taripato mita anak ta. Di ka agdanag. Siguradwak ajak mabaybay anti pagrebengak kada kayo nga agama.
Olga, Iso di ka agdana, Gwen? Nala, maturog kan, tani. Adalo mon tirabi. Masapa ka manon arumor inton bigat amapan agpasada. Nanang, rimuaran ni tatang? Wan anak, nasapa nagpasada. Ngam dagasan na ka dito'y balay, apaman anam na maan na nakasagano ka na mapan ag-eskwela. O sige harod, kunak nga no dinak itulod ni tatang. Mabalin ayamot anak ko. Amo mo tasipod pa'y, kanayon nga itulod na ka ni tatang mo iji pagadalan. Sa bagay, nanang. Iso nga alan anak ko, agar mo sarkan tapno makadigos kan makapeles ka matan. Apag isunto no may nakadagasan diti balay ni tatang mo. O sige, nanang. San abale, tainton mangrugi ak matan iti trabaho. Uray siyak to matan ti mangitulod kan ka iti pagadalan nyo. Kasta matan asyak ti mangsukon kan ka iti malam, kalpasan ti klasem. Taas si dagmat la ijay ti pagpapaayak a restaurant. Agpaiso, nanang. Wan anak ko. Ala, makan kan, tapno makadigos kan makapeles kan. Imbilin ni Olga kanyak, at ito'y kan amagal daw. Iso nga inaduktin sa angko itay, Richard. Nanang, Nang rugimot nga minan asumra ka servidora iti restoran ni Olga. Iso nga awanan ti mga sikasukan ka no agawid ka amangal daw. kasla may kawak pa ikit din na diti balayo ti pangaldawak nanang. Kasla ngamin nakababain. Nay, anya kumangay ti pagbainam. Kat kasla inanak matan, tasyak ti ina di asawa ang barok. Amok day tananang. Ay na, saan man gamin akong formula di ti pampanunutang barok. Malakit din. Sumango kan iti lamisaan, taidasaran kan. Ay, isaanin nanang. Syaklatan ti makaamo. Nakababay na pa si kaso akada kayo. Anya, ay sikakit di ba't barok. Awan ti rumbang apagbainam kunakma. Basta siya akong ti makaamo iti bagik nanang. Pangasiyo. Saan dak ko man nga si kaswan? Alang arod anak ko, sikati makam mo. Agao kalatang arodan di ta iti kanam, tapno makapangal daw kan, barok. Si kakit dimot, anya kumangay di pagbainam ka ni nanang. Basta mabainak, Olga. Day takit din pag serserbian nak ti katugangak. Uray di tana. Pasensya kan lakay ha. Amumot akayat katulungan amanggad. Iso nga inka gumaaklat at tinagsapol iti trabaho. Olga, Maawatan ako ma. Dumakdak kailan ni Lenlen. Inton sumaruno atawan, aggraduar ton iti elementarya. Kaya ta sa wanday ta, dumakdak kalmat ti pagkasapulan na. Nang runa inton sumrek ton iti high school. Masapul ayurnungan ta ti pagadal na. Unay mo't daytan, tapasig ang naguunag asin na iti sungsungbat mo kanyak lakay. pasensya kan, Olga. Talaga amin kontra itirik nak ti sitwasyon ta ita. Terumbang, siyak ti agrigat amanggad para kada kayong aginak. Ulitak mat Richard, agasawa ta. Masapon nga agbinadang ta para iti pamilya ta. Saan agaputa si kati lalaki kat baklayam amin a responsibilidad. Olga, Iso abay anak ko malatang agtrabaho, tapno matulungan ka nga agurnong, ken makatulong ak amang isakad iti pamilya ta. ala. Saan na day ti pagsaritaan ta? Maturog takit din ta ni. Adalaman terabi
Na prinsipyo ak atao man ng Emmy, ti kayat ko, siyak ti agrigat kan agsakripisyo amangged para iti pamilyak. Nga maawatak mo ti Olga nga asawak, iti kayat na mapasamak, at tumulong amang isakad iti pamilyami. Tirigat na, managbabainak, jak kayat ti paas asikaso iti sabali, malaksid iti asawak. Nang runa launa yan iti katugangak, nakababain mo't ngamin at talaga no panunutan ang naimbag. Nang rugiak nga rod ang nagpanunot iti sabali pay awagas, tapno makataggedak iti dakdakkel, kat pagsardeng kon nga agtrabaho ti asawak. Tirigat namanang, kagiddan dagidi apanawen, naigiddan mo't ti panagpurlo ko tinagatang mi a second hand a jeep nga ipaspasada. Ay, apo, anyamot din. Diyak lang arudan nakapasada ta nagpurlo ko dya jeep. Napalalo pa iti bannog ko nagsapsapol iti pyesa. Anyarod ngay lakay, talaga akasta Saan mat ngamin a brand new jeep ta nga ipaspasadam. Iso akasta, agruaron dagiti sakit na. Wen nga rod, tirikat na, maasot pa yung ultimo ti ornungan ta para iti panagadal ni Lenlen. Tapno may paornos lang ti jeep. Kapilitanan Aon mo ti sabali a pangalaam iti paggatang mo iti pyesa, lakay. Ay, apo, anyamot ti kastoy. Agkakanat mo it. Ala, di kan agpulkok pay. Saan abalit at damot ti matmat gadak a pangalaan iti para kadag iti pagkasapulan diti balay. Ay, pasensya ka, Olga Diyak kinayat ang mapasamak ti kastoy. Anya kalakit din aya. Maawatak. Awan ti rumba nga pagdanagam, Richard. Sapay ko na di mekaniko asaan pa asigurado no masimpan di jeep nga oray masukatanan di nadadahil a pyesa. Anya, apay ka no? Itay ngamin binaklas na di nadadahil a pyesa. Nakita na nga dugaya man ti masapol a masukatan kan maorno si jeep tayo. Daan ngamin na talaga. Kasta ka di. Mabali na mapagandar mo't lang di jeep tayo apama na may salpak di nagatang ko a pyesa. Ang mga no iti saan niyagbayag. Ada ka naman ti madadahil kadag iti daan na pyesa na. Anya? Katday tati pagdanagak bakit? Anya ka no nga iti remedyo, lakay? No, da ka no kawadwadan ti kwartata, kasayatan no masukatan mo ti daduma daan na pyesa nakita na. Tapno sigurado nga agpaot, nang runa ka tinaldaw nga ipasadak. Sikaman, lakay. No aramatan pay laang ti urnong tapaggatang iti pyesa ti jeep a masapul a masukatan. Ay, diyak pa mo na niya tarumbang nga desisyon ko, Olga. Ay, saan taman pa pagsaritaan da ita? Maturog takit din tani, rabiin. Kaya't kumutin, taagina na. Anya day tararamidam, apo. Di assignment ko, Lola. Kaya't kun may ring pass. Ay, oo na yan ang naggagat ka nga agadal, apo. Sabado pa'y lang mararamidam ti homework mo. Wen Lola? Tapno awanan ti aramidak. Ay, sabagay, husto ti kasta ka panunutam. May mayat nga agpaiso no may ring pass mo day ta. Tapno day tanto lamang ipasan inton Lunes ti aramidam. Wen Lola? Sapay lakuma, taagtalinaad ti kinasaot mo nga agadal, aging gay ti mairing pas mo ti kolehyo, apok. Talaga kayat ko ti agadal, Lola? Ay, nasayaat, no kasta. Kaya't ko ngamin asubadan ti sakripisyo dananang kantatang. Isama sapul ang nangato akanayon ti grades ko. Ay na, nagmayatan adang ganday ta, len apok. Sigurado amaragsakan lakit di dananang kantatang mo iti kasta adyar mo. Lola? Ala, saan ka pa'y ngarod nga istorbon, apok? Iti kasta,
Mairing pasmon day tar aramida. Nay, apa di ka man nagpasada, Richard? Kasanomot namin tataig mi. Nadadahil man ng jeep ko. Anya? Katno itila na panalawas ang nakapasada ka manan. Ta kasimsim pa jeep mo saan aya? Huwag nga rod tata. Nga madamanin sa balya sakit na kimaro. Daan kami nun, di paspasada ba jeep? Tata, saan ko maamasayar tirik na barak? Kam kaya riga na karag-karagan de jeep ngay paspasadam. Ay, nay, kas itinakunakaon. Di ka kumamasasa, Erwan. Ibagbagaklaang matipod now. Di ka agdanag tataig may. Maawatan kayo. Kan hustumot namin timbagayaw. Di ka pa'y lakit ilako bayat pa kairan rodan pa itapno di ka nagparparikaw. Tataig may. Kasaya ata no ilako mong jejipiyaw. Kalpasan ama ipasimpam. No agandar manan, ilakom adagusan. Iti kasta, di ka nagparparikot pa eh. Ang awan to nati ipasada ka pangalaki ti para iti masapsapol mi tata. Ay na Richard, agpraktikal ka barok. Ilako mo jejipiyaw tati mapaglakwam. Yinbis mo itinagin-besak. Anya? Ay na, triple adagos ti matgadam barok. Aw, mabitlang ta kitaam day tao dayto nay. Pasingot asag sa sangaribo day ta ipakpakita yung kanyak, tataig may. Nagpay outak ngamin itinagin besak ang negosyo barok. Iti damaw sa nga pulo aribo laang tiinyin beskaw. Ang mamam, kalpasan lang ti makalawas. Nagpay outak iti 20,000 apisaws. Anya? Dahil tate agpaisaw. Iso ati inaramid kaw. Inyin bis kuman amin ng ijay ti kwartak. Kato'y ita, nagpay outak. Tata, kasta ka do ti katukad ti inyin bisyo? Na Richard. Kaya't kung arodan nga erwar kumaamin na kwartak, ijay taomdasan kanyak tinagbalinan na. Saan kanupay mo't amabalin, sigun kadagiti mangimat mataon. Sungay batik latan ati kagudwa. Mano amin day ta igamyo agatad tata? 80,000 day tao eh. Adapay nabati nga 80,000 kao itinagin besak. Inton sumaruno alawas, alaag tumanan ati porsintaw. Mayat sa dayta. Saan ka apilpilitin? Ngam padasam laang barok. Ngam sakbay na. Ilakumpay dayta jeep mo. Tati mapaglakwam. Yen bis mo matan ijay. Kasla imposible mo't day ta, Richard. Nga mismo ani tata igmi ti pamanagnag, Olga. Impakita na nga rod kanyak tinagado asag sa sangaribo nga payout na kano. Talaga kasla jackpot yun day ta. Olga, amang ano da ito yung tigundaway ng orayag. Ha? Anya tinghet mo asawan? Erwar ko pa lang ito ornong ta. Dayen bes ko ijay. Anya? Wen, bakit? Padasik lang. Anya taamong ngay. Ngamlakay. Pang-aasim ta suportaran na kumaolga. Kas itinakon-akon, awan dakas na no padasan ta. Anya taamong, ang mga no da ito yung tigundaway tapno bumaknang ta.
Saan nga umanugot ni Olga nga asawa iti planok idi manang Emmy ngam napilit ko. Ti 20,000 pesos nga ininvest ko iti dayjay negosyo, nagtriple kalpasan laeng tinakurang a makabulan manang. Banag anang paragsak kada kami nga agasawa. Naipaurnos ko ti jeep ko, katapaman a nagandar, inlako kon, ta isupay a pagproblemaak no bilang madadael manen. Saan a panaglastog, awan pay kagudwa ti tawan, nakaalaak iti dakkel agatad. Napalalo aragsak ko idi manang, taamok a maipaay kun ti amin a pagkasapulan ti pamilyak, nang runa ti anak ko nga agad-adal. Aging gaan nagdinamaganday diyan negosyo, kat adon ti nag-invest. May sapanggap ti napanunot ko, ngam kinasaritak nga immuna ni Tata Igme. No, siyak, baraw. Jakon agisarak pa iti kwarta ijay. Ni, apay ngay, tataig me. Nagsayang matan ngay. Umdasan kanya kakimita basit ti dama kwarta nga inyin bisko ijay. Ha? Anya ti kaya ti asawan, tata? Padpadasak ti mangirwar iti tubo ti kwarta ngem pasaray allokoyin dakmetan amang iyin bispay lang iti kwarta kadakwada. Ha? Lapdan dakmet amang irwar iti kwartak. Siyempre, tata, kaya't da nga umadupay ti kwartayo, Husto ko mga ruden para kanyak barok. Awan mo ti dakkel a paggastusak. Tiyak pa imot maala amin na kwartak, ijay ta pagrekusen da kanopay. Nang runa itata, adon dagiti agin inbes kadakwada. Wan nga ro, tata, adon ti kakompetensya. Isa panggap ko nga'y pampaminsanan nga isarak ijay ti kwartaming agasawa. Anya? Di ka di masayangan, Richard. Apay kumangay ang masayangan naktata. Amok mo't anakarkaro adumakkel ti kwartami, apaman niya ag-payout kami. Ay, no, siyak ti sika. Saan laangan barawok? Kitaan nakman, marigatan nak amangirwar iti kwartak kadakwada. No, sumaak ti kwartak, dakkelan dayjay. Pagrekrikusin da nga rod, tata, siyempre, negosyo dayjay. Panunutom pa'y anaimbag baraw, ta amangan no may robo ka. Saan mat siguro, Tata Igme? Mala, panawan kayo pa'y ditoy. Anyan? Nagkapoy mata ni Tata Igme. Di nakatgundawayan tinapinta sa gas at alimteng. Kaya't nakanukit din ni Erwar ti kwartana iti kumpanya anak isosyoan na. Ne, agtarao kang tagiti manok ng nakariing ka pa laang, Richard. Ay, tiyak nga rin makaturog, Olga. Ha? Apay? Pampanunutag ti may papaniti panggap ko. Nga niya. Ay, inbes kun ti amin na kwartata iti dadya negosyo. Papnadakdakkel ti makabig ta, narumuwaran ti porsyento na. Anya? Ay, sika talaga. Idirabi pay laang aday tati ibagbagam. Sayang nga minti gundaway. Nang runakat umad-adon ti mangisarsarag iti kwartada iti dadya negosyo. Narigat no maunaan data ti daduma abumaknang. Si kakit dimot. Di ka lang makontento iti mapaspastrek mo. Olga, sayang nga min talaga ti gundaway. Richard. Kat nakaikadeng ako. Talagang apaman ni aglukat to opisina da. Isarat kun ije ti kwarta na urnong ta, tapno ag-triple pa eh. Richard. Pangasim, Olga, tadinak kumalapdan.
nakarkaron asumaya ti panagbiag tayo na agbaligi ti plano. Di na kumakontraan. Kakaigmay, anyat papaspasamak. Apay akasla, aburido dagiti kalugaran tayo ang nalabsak. Ay nakaka. Talaga nga aburido da. Ngam apay, anyaya ti mapaspasamak. Kunamlan natakawan da iti dakkel agatad gapo iti jarda. Talaga adadakkel agatad tinapukaw kadakwada, kaka. Anya, Ket no Jack mariraw, ang mga nukaraman di manugang mo kadagiti agab aburido itan. ni Richard. Anya kumaga po akaraman ti manugang ko nga hikakaigmay. Ay nakaka. Di nasayaat, isulatan ti kasaritam. Narigat no siyak pa ti pagtaodan na. May mayat no isulaangan amis mo ti kasaritam tapno mapaneknekam ti ibagbaga. Napanangay ni Richard nga asawam. Apay nga awan dito'y balay. Nanang, Nay, Olga, apay akas na ti Jarmaw. Di mo ko na nga uray si ka, agaburido ka mat. Ay, aguray ka man, Olga. Aguray ka. Anya ti mapaspasamak. Apay akas na ti langam. Adda ka di parikot. talaga nga da nanang. Dakkel a parikot. Ha? Adya day ta. Di mo ko naan akaraman kayo nga agasawa kadagiti kakalugaran tayo nga agparparikot ita. Karaman kami at talaga, nanang. Anya. Ay, talaga di kay maawatan. Mabalin ka de, gaylawlawag mo kanyak no anya ti mapaspasamak anak ko. Iti kasta, saan nakakaslamaag amang pugpugto iti pudno a mapaspasamak ita. Olga, bakit? Kasano pa itan, Richard? Kasano pa'y amasubot ta tinaurnong tadakkel agatad nga ininvest mo iti dain dyan negosyo? Dagiti awanan bain. Iskamar damot gayam. Imbaga kun ken ka ti panagduaduak, idi kini daw mo nga invest mo ti amin nga urnong ta. Ngamdinak din ang nag-apulos. Anya nga ita, awanan, intaraydan ti kwartata. Sana mabalin, Olga. Sa pulik na kita awanan bain. Jak itulok nga itaray dalatan to ornong ta. Sana mabalin. Sa pulik ita. Kasano? Sa dito? Alaman, Richard. Ibagam man kanyak no kasano, kan sa dino ti pangsapulam kadakwada. Uray anya pa'y ti ar-aramiden ta ita. Awanan, Richard. Saan tan amasubot pa'y ti kwartata? Napukawan akasla asok ti urnong ta.
Napalaos tinaglaok agura, kan sakit tinakam ko iti daydi akan nito manang Emmy. Pakawanan nak ti Diyos, ngam talaga nga inlunlunod ko dagiti tattao akaraman iti dayjay akumpanya kampay idi. Ngam nagpupunipunan mo't gayam dagiti scammer. Adu kami analoko iti lugar mi manang. Iso asangsang kamaysa kami anagreklamo kadagiti masaknan. Ngam aging gaita nga daakon dito'y Dubai, awan pa ila tinaglawagan ti reklamo mi. Saan kumatkat di pampanunutan pa'y dayjay? Taamok at talaga nga awanan ti maaramidak pa'y. Kan basol kumatlaang, gaputa nagalmanak idi iti dakkel agatad, iti awan apulos rigat na apang lakagan. Naimbaglaangan manang tauray makuna nga adapan ni dir kanyak idi ni Olga nga asawak, ingka gumaan naklata pinatibker, aging gaan naka-move onak, kat nagaplayak iti trabaho dito'y Dubai, kat napagasatan nakmet. Sapay la kumamanang tapakaagsawan iti adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Richard. Pagayam a Richard, kinapudno na, kaya't ka kumamot asidiren. Ngam gaputasikan a mismo tinangaklon nga damot basol mo, saanen anasken pagayam ko. Talaga ngamin nga awan papanan anasaya at ti anyaman amat gadan, asaan mo't anagrigrigatan. Iso amamati ak nga agpaay nga adal ti pakasaritaam, nang runa ta agraira dagiti kakastoy akita ti panangalilaw ita panawen. Sapay la kuma tababaan to'y imbuksilam apadas mo, awanan ti maloko pay, gapulaeng iti pan nakasisirap da, iti rimat ti pirak. Alakastan pagayam ko, kat agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Kastamot nila kay ko ani Jensen from Mary Jane Takang. Kalayuan family, especially ni Tatang ko Rolando, kan Nanang Marilyn at taga San Antonio Bangged, kan katrabahuak dito'y Bukay, iso Daroni, Barrett, Dekdek, Jerwin, Porman, RJ, Valentin, kastamot ni Eric, Mel John, Marlon, Kuya June, ken Jordan from Rexmond, Kalayuan. Shoutout pa kada Reynaldo Jose, JC, Ayan Jester, ken Daisy Jen Jose from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Concepcion ken Asitura family, especially ni Lynn, Macleo, Marzen, Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City, Pangasinan. Shoutout iti Milo Lorenzo ken Ballesteros family from Madeline Ballesteros Milo Lorenzo iti Hong Kong. Bergantinos ken Cariaga family ti San Angel Rosares, Pangasinan from Joan Bergantinos. Nanay Merly Olivar ken Olivar family ti Etiague Isabela from Heidi Olivar ti Curva, Pamplona, Cagayan. Shout out kada Imelda Velasquez, Bing Soriano ken Susan Ronquillo. Rombawa family
Kastamat ni Nazarene, Angela ken Armel from Melanie ti Barangay San Luis. Shout out kada ni Danya Veras, Mary Joy Dulnuan ken Fe Alviar Matias. Family Boa, Kilang, Pawig ken Lopez ti Barangay Tappa, San Mariano, Isabela from JV Bawa. Kakabsat ko iti Saudi Arabia, Isuda Maria Rosel Valdez ken Rosarin Ohas from Freda Carbonel, Titabuk City, Kalinga, Apayao. Shout out kadagiti naganak ko, ada Isidro ken Nilda Baloran from NJ. Shout out pa kada Aloha Joyce Caliva, Maribel Bowat, ken Nati Agustin. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Audrey. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Saan nakasigod ana esem nga agdengeg iti kakastoy a programa manang. Ngem idinamamok ti lalaki a nagbalin adakkel a paset ti biyag ko, nairwama kon nga agdengeg iti drama nga iloko. Mabainak la kuma amang ibinglay iti padas ko, ngam napanunot ko ang makaipaay daytoy iti linglingay kadagiti makangeg. Kat adamot siguro mapidot nga adal nga uray kaskasano. Ilingad naklata ko man itinagan nga Audrey manang may saak abalasa nga ina, katyak ibain, asigod ang nagpaayak iti balay pagraragsakan. Amo ka na baba ti panagkitkita ti tao kadagiti kaskanyak manang. Ngam saan da kami kumaakad ngan adagos, tamamati ak nga adda kanya-kanya arason dagiti maisarsarong iti kasta akita ti panggadan. Nanang? Ha? Ay, Diyos ko, Audrey anak, apay akasta tila nga ba si Mangpad? Anyat na pasamakin ka. Ala, sumrot ka anak, darasam. Apay Audrey, anyat na pasama ka anak ko. Apay arabi ka na si Mangpad. Sakit kastapay tilangam. Anyat na pasamakin ka. Nanang idadanas kanyak nanang. Anya? Indadanas dak nanang. Indadanas dak. Parbangonen anak ko, umay ka kuman. Agkamang takadagiti pulis. Nasken ama i-report ta tinapasamaken ka. Saanan nanang? Anya, ngam kasano amadusa tinangidadanesken ka, no saan ta nga ag-report iti pandakabagiti linteg. Saan ko nabigbig? No asino dayjay nga awanan bain nanang? Asino nga ititudok ang idadanas kanyak? No damagat dagiti pulis? Anak, Isosantan ngagsayang iti kanito. Kanjak kayat ti maibabain nanang. ha? Nagkamang takadagiti polis. Siguradong agdinamag tinapasama kanyak. Amoy amatan dito lugar tayo. Nalaing asumao dagiti tao. Sigurado asyak tulatan ti pagsasaritaan da. Numaamuan da tinapasama kanyak. Ay, anak ko. Isoasanan nanang. Italak ko laangan iti Diyos ti kinadangkok ang napagtang ko. Audrey anak,
Apay adi ka pa'y lagpikat. Maladaw kan iti pagadalan. Jakon agadal, nanang. Anya, awanan ganas ko nga agadal. Kariyak ko ti bagik. Anak ko, amo ka saan analakakan ka tinapagteng mo. Ngam si kamot laang ang tinagkuna, asaanan nga ikam ang kadagiti otoridad ti amin, saan ka di? Nanang, no kumain ka mang takadagiti masaknan tinapasamakan ka, nalabi maibabainak laang kunakmat, nanang. Sigurado asandak to asar dengan asar saritaan dagiti kakalugaran tayo. Siyak tulatan ti tupi kuda, tunggal agdudupong da. Anyan tupay nga iti rupak nga isangok kadakwada. Anak ko, maawatan da kumamat, nanang. Maawatan ka iti dayta apuntom. Ngam ti jak maawatan ita, kat ti ko na maadimon kayat ti agadal. Nanang, anyalaangan ti ko umngay. Agpulkok kalatan di ti balay. Kasanod ti arapaap mo. Kasanon ti masakbayam. Idi na idadadansak. Nadadailan ti masakbayak, nanang. Anak, iso nga awanan serbina nga agadalak pailaang. Agsayang aklang iti kwarta. Pasigurado ajak tumat la maiyulo ti panagadal ko. Anya lang nga rudan ti aramidam, anak ko. Jak payam mo, nanang. Awan pa'y planok. Ngamay may sa ti masiguradok. Jakon kaya ti agadal. Tadyak tumot la mayulo ti panagadal ko. Ngamin, tilatan pan na kaidadanas ko ti pampanunutak, nanang. Apay nga kastoy tiriknak. Nakalalsam ti rusok ko. Sakit. Dulok ka, dulok. Awan mo di. Audrey, anak ko, anak mapaspasamakan ka. Nakasapsapa nga magduldulok ka. Diyak nga rodam mo, nanang. Awan mo ti amok anakan ko an. Naiko. Anak, sapay la kumata nagbidutak. Nagbidot kayo iti. Anya, nanang. Kasayaatan siguro na agpulas ka, anak ko. Kuyugan ka iti doktor. Masikugak, nanang. Nalabi ta kasta, anak ko. No, sa anak ka mariro. 2 bulan ng tinapalabas. Manipod iti simbang... Sana mabaling agbunga ti panakaidadanas ko, nanang. Saan tapay matkit di asigurado, anak ko. Isungaron nga agpalas ka, takuyugan ka iti doktor. Iti kasta, maamuanta no anya dayta ang mapaspasabakan ka. Apaman ana amiris ko tinaibaga kanyak ni nanang. Nagdanag akon manang Emmy.
Diyak namin pagarupan apulos nga agbunga ti pan nakaidadanas ko no bilang laeng. Apaman ang nagpadoktorak, nakumpirmar mi ti amin. Masikugak, kat awan ti sabali nga ama ti anak ko, no saan at tiyak na bigbig anang idadanas kanyak. Ad-adda idin adyak maaklon ti panagsikug ko, tabo nga kat nga rod ti pan nakaidadanas ko. Ngam linaw-lawagan ni nanang ti panunot ko, kat naamiris ko ahusto ti inak. Awan tumatlaangan ti maramidak. At daditan kinunkunak iti bagik. Sumkyad man ti riknak, intuloy ko ti sikug ko. Ngam kiniddaw ko kaninanang apumanaw kamin iti lugar mi, tapno agtalinaed, ada kami laeng ti makaammo iti pudno a napasamak. Kantap no saan a makita dagiti nalaing a sumao a kalugaran mi ti panagsikug ko. Anyan apan nakabang artiriknak, apaman nga impas ngay ko ti anak ko manang. Diyak amuno anya akarkar na tinapasamak, taapaman a naiggamak ti maladaga. Kaya rigan na anapunas aminen a sakit tinakem, ken gura iti barukong ko, agapuanan ti pan nakaidadanas ko. Apaman ang nakarwarak iti ospital, kinasaritak ti inak. Pangaasiyo ko mananang, sapay la ko matamaawatan dak. Audrey, anak. Saan ang mabalin ang maibuslatan tinapaglakwan tayo iti sanikwa tayo, iti sigod a lugar tayo, nga awan ti pagmamaayan na, nanang. Hangam, kabailam ka din na anak ko. Kabaila ko, nanang. Basta anusan nyo ko mga awiran ti anak ko, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho. Kano bilang adanton panggadak. Ay, Nanang, no maibusan ti kwarta nga igamyo ang naglakwan ka dagiti sanikwa tayo, anya laangan ti pagbanagan tayo. maawatan ka mo't di anak ko. Ngam anya ngay akita ti trabaho ti bastrik mo. Kat malaksid adi mo nalpas ti adal mo. Adda pa yan anak mo. Makamuditan, nanang. Basta makataggadak sa anak amang iruruman iti sabali, ayusan kanyak. Anak, Kasapulan kayo, nanang. Pangaasiyo kumata palubusan dak. ay, naala agarod anak ko. Di kagdadag tasyak ti mga awer iti anak mo. Kabayatan ti panagsapol mo iti panggadam. Kastamoten inton makatrabaho kanton. Kumpleto, di servidora mi iti dayto a karinderiya ading. Saan kami agkasapulam? Kasta ka di? Sige nga, Rod. Agyaman naklaangan. Ang mo nakasaganan kay ti uraan niya akita ti trabaho. Panagkunak, matulungan ka. Ha? Agpaiso? Yes. No, saan ka lakit di anaarte? Ken no nakasagana ka, kunak manen. Nakasagana ak. Uray anya akita ti trabaho. Kayat ko. Basta tinapatag kat adda panggadak. Ay na, girl. I believe makatagad ka iti dakkel no lakit dita saan ka anaarte. Agpaiso? Trulala. Sige, kayat ko dayta. Mayatak. Very good. Tinasaya at sumurot ka kanyak, ha? Iti kasta makapagsarita ta na imbag, kat mailawlawag ko kang ka, no anya trabaho ti ibagbagak.
Agpaiso anak, nakastrikan iti trabaho. Uwan nanang, iso na lang tapang rabi iti jutik. Alas 7 iti rabi aging ga alas 3 iti parbangon. Ay sos, saan ka nga taabarigatan anak ko? Kabailak nanang, kinunakmutan kada kayo. Sa anak nga agpili iti trabaho. Tinapatag kat ada panggadak. Masapol ang makataggadak iti para kada tayo iti anak ko. Sa dino ayat ipagtrabahuam, taapay apang rabii kapay. Agpaayak waitress iti may sa restaurant iti dayto a lugar nga operate iti 24 oras. Ha? Nanang, di kagdanag. Naibaga kanyak ti manager ijay, nga apaman nga agbayaga kon, posible ang maiyakarak tumatlaang kano iti bigat. Kadawyan kano ngamin adag iti baro aseret ti pagtrab-trabahon da iti rabii. Kasta ka di. Nanang, kan no nagagatak ka no, sigurado nga ado ti maayatan a customer, kat posible ang makagunudak pa'y iti dadakkel at tip. Audrey anak. Iso nga anusak nanang, kasapulak daytoy. Diyak mabaling nga agpili-pili iti trabaho, nang runa pa'y kataddan anak ko anasken abiyagak. Anyan, kastigayam ti buya iti daytoy nga inuman. Kaya rigan na ang lamo-lamo ti babae nga agsalsala iti entablado. Gaputa dagiti laangan maselan apasat ti bagina tinakkuban. Kat dagiti lalaking agbuybuya. Dandan ni awan ti agsasao. Gaputa na ipamaysa ti atensyon da iti babae nga agsalsala. Ay, una yan abuya. Anya nga rod, ada akong dito Masapol ko ti kirad ti pakinakam, tapno maibturak ti kastoy nga aglawlaw ko. Takayat ko manuno saan, ada akong dito Hoy, Audrey! Ha? Apay, Mama Sandra? Umay ka, tay patugaw ka iti kasangsang pata customer. Ha? Di mo ko na ni agkad-kad ka. Amang ano nalipatan mong timbagak. Basta agtulnog ka, sigurado ang makatagad ka iti dakkel agatad. Kat girl, ipakpakaunakon. Good customer iti pagipatugawakan ka. Sigurado apaldo ka kan kuha na girl. Alalala, umay kan. Adda ti ibagbagak a customer iti VIP room. Darasam, Audrey. Gusto gayam din baga ni Sandra. Napintas ka. Sir, Kabarbaro kay di kasto akita ti trabaho. when? Jack ilibak dayta? Isumot lagaya mo managbabain ka pa'y laeng. Ang hamdi kagdanag. Saan nakakasi ti daduma asarang usong. Agorder ka lang iti inumam. Siyak ti makaam mo. Saan na ka man naginom iti arak? Saan na ka nairwam? Kasanong arod ang makatagad ka iti dakkel na di ka uminom. Iti kastoy akita ti trabaho. Masapula na pigsa kang aginom. Tano saan, lugi ka. Ang amala, tapno saan ka mabigla. Di ka pilitan nga aginom. Basta kayat ko akompanyaran nak ditoy. Kay si istoryanak, tasyak ti makaamukan ka.
Iti pa nagtrabaho iti club manang Emmy. Ni Artemio ti kaunaan-unay ang nagbalin a customer ko. Nasiingpot ni Artemio, rinaumnak, kat kadamapan iti pagpapaayak, ada kami laang nga agis istorya iti VIP room. Siled iti dayja apasdak asaksi iti amin a mabalin nga aramidan ti may sa babae nga agpapaay iti kasjay a lugar. Dayjay matlaas siled tinang lukais iti imatang ko, akabailak agun-udan ti amin akayat ko, nulakit di ta agbalinak a praktikal, kan agbalin a natured ti rusok ko. Aklunak manang, ididamo, agpatingga aklaang iti agek kan arakop. Ngam iti saan ang nagbayag, na iturad kon nga isuko ti amin ko, katukad ti dakkel agatad, manipod iti nagduduma a customer. Nadarasa naglabas ti panawan manang, kat gapo ta kapigpigsaak idin amangged, babaan iti kasdi a trabaho, nadarasak met a nakaipundar iti lugar a nagdapatan mi. Amo kamasmas daaw ti inak iti nadaras apan nakalungaw mi iti rigat, ngam saan latan a nagtagtagari. Nagtultuloy matlatta ti ipapan ni Artemio iti pagpapaayak. Aging gaadyak latan na pupuutan, a naaddaan kamin iti seryoso a relasyon, iti laksid ti kaadda ti pamilyana. Naragsak ka kadi, Audrey. Unay-unay, Artemio. Agyaman ak narad. Tauray no adayo ang natataanganak ng musika. May paikulat ta tiragsak akal kali ka gumam. Napagasti pa naritam, Artemio. Adda ka di parikot? Audrey, pudno a pamilyado ak. Ngamnat nagdiriknakkan ka. Iso nakirelasyonakan ka. Artemio, Iso na lang ta masaksakitanak iti agdadata a kinapudno. anya kinapudno dayta? Asaan ka masolo? Gaputa ado ti kliyente mi ti Anya kakadi, Artemio. Aging kakadi ita, kat pagarupam nga agpapaaramat akpailaan kadagiti mangi table kanya kiti pagpapaayak. Audrey, Imbagak matankan ka. Idinarik na kaseryoson ti relasyon iti nagbaetan ta. Linipat kon anamin pinsan ti extra service. Jakon tututupan dagiti mangi dijaya kanya iti dakkel agatad. Katukad ti apag kanito aragsak. Nalabit adi ka mamati iti bagbagak. Ngamday ta ti agpaiso. Kontento akan ka. Nga uray no amok asaan kanto amatagikwa. Agsipod ta pamilyado ka. pasensya ka lakuman kanyak, Audrey. Marigata na ka mangikat iti insecurities ko. Siguro, talaga laan na laos ti panagayat ko kan ka iso akas tuyak. Maawatan ka, Artemio. Ngamlaglagi pamat ko maakanayon. Tilaangan pa ng liklik ko iti dakkel agatad. Katukad ti apag kanito aragsak, ti maisagot ko kan kakas ka relasyon ko. Impamaysakon ti puso kan bagik kan ka. Agyaman ak, Audrey. Ngam di mo na kumandildilawan ti panagpaay ko pailang iti trabaho. Jakmat kaya't ngagtaod amin kan kaapagbiag mi nga agina, karaman ti inak. Maawatan ka. Di kagdanag. Ni, alas 9 iti rabii. Masapol arumortan dito hotel. Ta itulod na kon iti trabaho. Alas 9 ngamin ti pakadak ka ni Mama Sandra nga isisarak ko ita. Sige. Diyak kaya maladaw ka. Tama nga na dapay makunadakan ka. Basta ganad ka kumakanayon iti trabaho mo, Audrey.
Awatom na ito Audrey. Sagot ko kung kay ti may kapatatawan ni anibersaryo ti relasyon ta. Ha? Anya ti linaon day ti akahita. Lukatam. Para kan kadayta. Wow! Kwintas! Nagpintas, Artemio! Para kan kadayta. Ala, lukatam ti pendant na asinan puso. Ha? Ha? Artemio? Ladawan mi iti anak ko ti adda iti sinan puso a pendant ti kwintas nga intad mo kanyak. Wen Audrey. Pamanagnak dayta, asaan ko nga idadadumat ti anak mo. Inaklon ko kas pudpud nung anak ko. Kat kas inkarikan ka, siyak ti makaamoy ti panaghatal na. Agyaman na, Artemio. Mariklak tinalaw sa panangipatag mo kanyak. Agyaman akmat iti kinapudnom kanyak, Audrey. Apayan, Artemio. Anyat mapaspasamak kan ka. Awan, Audrey. Kasla kalatla na ulawag. Anya? Mga naanyamot na itan. Nagpa-check up ka din. Saan na masapol? Nalabit ang nabanugak lang iti trabaho. Kasapulang mat nga mintiinan na, Artemio. Nalabos ti pa nagtrabaho. Agin na nakamot Awan anyaman na dahito ko nakmahit. Di pagdanagan. Di ka mabalin nagsakit, Artemio. Saan ang mabalin? Saan ka ngamin ang maasikaso na sakit ka? Saan ka masarungkaran? Iso pa nga asim. Anadam kumamot ti salunat mo. Anadam akanayon ti bagim. Di nakpagdanagan ko nakmet. Awan anyaman na daytoy. Awan ti dakes ang mapasamak kanyak. Siguradom laeng. Tandaanam. Jak lakit di ka bailan no at dadakas ang mapasamak kan ka. Apay nga ta. Danda ni makabulanan adinak kinontak ni Artemio. Kailiw ko una yan ti ayatak. Nakamiris nga tan. Kat kayat na kun aliklikan, iso adina kun kontakan. Ngamad saritaan mi. Nalawag ti Karina kanyak nga ibagana no bilang kayat nan apot doon ti relasyon mi. Tauray kasano kasakit. Ikagumaak nga aklunan. Ngapapay akas di mo ton. Saan na pulos nga agparparik na kanyak. Anya ti kaya tasawan na ito'y. Audrey? Okay ka kadilaan. Agpupupok kamutlatan dito dressing room. Mama Sandra, pasensya ka lakuman. Amo ka weekend ita. Kat ado ti customer tayo. Kas lang amin awan gaganay gayak nagtrabaho. Jakmot kaya't makadismayak iti customer tayo. Iso na say-saya at no daklatan dito dressing room. Sabagay. Maawatan ka. Amok ti sa mariklik na kapoy tinapasamak ka ni Sir Artemio. Ha? Anya ang napasamak? Ha? Di mo ko na di mo amo tinapasamak kang kuana. Mama Sandra, anya ti amom ang napasamak ka ni Artemio? Ibagam ko makanyak. Really? Kaya't mo asawan? Talaga di mo amo, Audrey? Saan, mama? Isa pa nga asim ko matay bagam kanyak. Anya tinapasamak ka ni Artemio.
Anyan, Artemio. Nagsamot tanda ito'y anapasamak. Isumat lagayam adi ka nagparparik na kanyak. Tagayam. Gayam. Nagsaur ka, Artemio. Imbagaktan ka, hindi na udya nagkita tangan na damtibagim. Imbaga kasan ka mabalin ngag sakit. Kaputasan ka mataripato kan mabantayan. Ngam nasaksakit pa'y gayam tinapasamag. Taita, tanap mo lang anti kasarsarita. Kalpasan na pimusay ka, kapwede pa naka-atakim. Nagsakit, Artemio. Nagsakit. Di ka man lang nakasarita. Wano oray nakita la kumay, di nakamasayag ka. Nadyak pa'y naamuan ka ni Mama Sandra, tinapasabag ka. Diyak pa'y amuan na itabon ka kayaman. Artemio! Napalalo asaam tinariknak iti daydi akan nito manang Emmy. Wen, aminado akabit naklaang daydi Artemio. Ngem si papannakelak amang ibaga, akas babae ang nagpaay iti kas di akita ti lugar. Jak pulos ginundawayan daydi Artemio. Pudno nga inawat ko amin nga inted na kanyak. Ngem pulos ajak dimmawat kankwana. Kat saan apanang pasaya at itibagik, wano anyaman pa'y. Siyak pa'y tinagkadkad kadagiti daduma akayat na nga ited kanyak, idi si bibiyag pa'y laeng. Tatipam panunutak idi, jakon makaliklik pa'y iti anyaman asaludsudon ti inak, iti kanito nga inawat ko ti lote kan balay, akayat na nga ited kanyak idi, daydi Artemio. No addaman kapintasan apam magbagaday di Artemio at tinungpal ko, iso ti panagurnong ko iti amin ana itad na kanyak agatad, nga iso ti inaramat ko anang ibangon iti basit a negosyo, nga ison ti pakakumikumak, kalpasan anamin pinsan moten alinipat ko ti panagpaay ko iti balay pagraragsakan. Negosyo a pagtataudan ita ti pagbibiyag mi kadananang ken ti anak ko. Ulitak manan tinakunak iti damo apasat ti surat ko manang. Saan nyo kumaakad ngan latan dagiti kas kanyak, anagpaay iti balay pagraragsakan, tada kanya-kanya arason mi, no apay anagtinnag kami akas jay. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Audrey. Pagayam nga Audrey, saan asinsinan ti naglabasam, nang runa ta biktima kapay ti panangiruruman. Saan nga amin kat nababati kita da kadagiti kaskan ka? Tano talaga kumaakas ta? Saan ka kuman anaaddaan iti seryoso a relasyon, iti daydi lalaki ako nam adakkel tinagbalin apasat na iti biyag mo.
No siyak ti personal adamagam pagayam ko. Makunak asaludo akpay ketdikan ka. Tana ikagumaam ti limong aw, manipod iti kumunoy anakailumlumam. Kat na ikagumaam ti nangabarwanan akaduam ti inam ken ti anak mo. Kararag kong agtultuloyan tinapintas agasa tyo iti inakan anak mo. Kalpasan anapasaram ti saan asinsinan apan nubok adimtangkan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyay